Gyfer y gêm hon rhwng y Fflint a Cei Connah. English language commentary is available for this JD Welsh Cup 4th round match. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw felly at Griw Sgorio. Owens ar groesydd fyny dda, Sgat Insel, a tro mae'r Bêl yng nghefn yr hwyd. Disney ar ergyd, ar bendau da gan Rushton. Mae Hurt ag at y post i'n pella. A mae'n rhydd i Jamie Millen, a mae'r Bêl yng nghefn yr hwyd. Cwpan Cymru sydd dan ni heddi i chi, mae'n gêm barbi go iawn yn y gogledd ddwyrain. Y Fflint, gartre yn ebyn Cei Connah, ond hefyd, dyma, gartre, Cei Connah. Felly mae pawb yn chwarae gartre. Ychwanegu at hynny, rheolwr Cei Connah Neil Gibson yn arfer rheoli'r Fflint. Pawb yn hen gyfarwydd a'i gilydd. Felly, croeso at hynny. Lle yn yr oeddolang o Cwpan Cymru sy'n disgwyl yr enillydd yn cadw cwmni i fi heno rhywun sy'n sgorio'n rownd arfynol Cwpan Cymru. Siôn Moredith yng Ngwestai. Mae da ni un gwestai arall hefyd, Morris y Gwynt. Wedi ymuno gyda ni. Cwestiwn cyntaf, Siôn, yw'n gwallt fi'n iawn yn y Gwynt? Even y glaw ma fyd nawr. Mae'n lyflu. O ddifri, pa mor anodd i'r amgylchiadau? Wel, oedd da Meirion Apatol dwediad da. Keep the high balls low. A dyna'n union beth fydd rhaid i'r ddoi dîm yma'n neud heddi, achos mae'r Gwynt yn gryf ar y degau. Mae tipyn o gorwynt yma. A chi'n sôn weithiau bod yr amodau yn helpu'r un tîm neu llall. Dwi'n teimlo fel bod yn helpu neb fan hyn. O leia maen nhw'n gyfarwydd ar stadiwm gan bod y ddau yn chwarae yma. Ie, yn sicr. Mae mor wyntog ar hyn o bryd. Gobeithio wneud pethau falle gostewi ychydig, ond mae fe mor gryf ar hyn o bryd. Mi fydd e ddim yn helpu naill tîm na'r llall. Ni wedi cael gael ar dyfarnwr sy'n hapus da'r cyfan o ran diogelwch ac ati. Ond mae rhaid bod e'n ffactor, mae'n effeithio'r Bêl, mae'n effeithio'r chwaraewyr hyd yn oed yn sefyll fan. Wel, ydy, ti'n modd, ni'n cymeryd cicio cornel yr enghraifft, cael y Bêl na'i sefyll. Falle fe mynd nôl i'r hen dyddiau rygbi, lle mae rhywun yn rhoi bus ar y Bêl, gewn ni weld, ond ie, mae fe'n ffactor. O ran y gêm, mae Cei Connah'n ail yn uwch gyngor Cymru JD, y Fflint wedi disgyn, ond yn cael tymor da, yn drydydd yn y gogledd, heb golli. Cod, faint yw'r bwlch? Ni ddim yn gael llawer o glybiau is yn achosi sioc dyddiau yma yn y cwpan. Yw'n gallu digwydd heno? Fi alle fe, achos mae nifer o chwaraewyr y Fflint yn gyn chwaraewyr o Cei Connah, wrth gwrs. James Davies yn captain, Jake Phillips, Harrison ag ati. Felly, fydden nhw'n gwybod siwt i siap o lan yn erbyn Cei Connah fel petai. Gewn ni weld sydd eithi. Ni wedi cael llawer o ganlyniadau anesgwyl penwythnos yma. Dewch i ni edrych yn ôl ar hyn sydd wedi digwydd hyd yn hyn. Dechreuodd y cyfan neithiwr yn y de a'r ddau glwb sydd ar y brig yn y de. Llan Sawel yn cwrdd a Llanelli. Dim yn gwahanu nhw ran pwyntiau tymor yma. Gwahaniaeth goliau yn unig yw'r gwahaniaeth. Ac un gol oedd y gwahaniaeth neithiwr hefyd. Luke Bowen sydd wedi bod yn sgorio ers blynyddoedd yn taro eto. Tipyn o gol chwarae teg. Maen nhw drwodd i'r wyth ola. Llanelli ar lennill yn pen y bont. Allan. Wedyn i pnawn ma. Y balad i ennill yn ceirau. Yng Ngheirau Trelai. A gol geidwad i sgorio. Fel Gwynt byddwn ni'n tybio. Cleland Absalom. Y Seintiau Newydd yn gyfforddus. Mynydd y Fflint drwodd. Maen nhw'n y drydydd hain ar ôl ennill yn ebyn 10 gwyr. Hefyd yn y drydydd hain. Nawr mae Mynydd y Fflint fel arfer yn chwarae ar y cae yma hefyd. Felly gallen nhw wedi chwarae gatre hefyd. A Met drwodd ar gicio'r smotyn. Bwcled i ennill yn ebyn Porthmadog hefyd. Dyna ni. Felly o ran yr hyn sydd wedi digwydd hyd yn hyn. Dewch i ni glywed gan y gŵr yng ngofal y tîm cartre. Fflint yw'r tîm cartre. Lee Fowler yw'r rheolwr. League Cup football, a very different challenge. Expecting this afternoon. Expected a very difficult game. I think it was really involved. They're playing some really good football, and I think our pitch has really helped them. So we know we're going to be up to a difficult task. But we played them last season. It was 0-0. We knew we had to work very hard, and we've just got to try and combat their weaknesses. In terms of
Fflint, and we spoke with Jake Phillips during the week, and he spoke a lot about the mentality of this group of players and the difference between fighting to stay in the Cymru Premier but now competing at the top in the Cymru North. Does that allow a lot more positivity with this group, and how valuable will this be today? Definitely. I think it started with me last season. I was at a difficult task in terms of, I don't want to talk too much about budgets, but ultimately we're in a different mind frame. I'm in a different mind frame. I can play the style of football that is suited to how I played when I was a player. And I think we've gone to the mentality is that we've kept the same discipline and set the same sort of the ambition to get back to the Welsh Premier League. But we're playing free-flowing football now. And I think we want to stick to our principles. Every game last season, I didn't enjoy watching what I did, but I had to do what I had to do to try and get results. But this season, the lads have really bought into it. And the senior pros have helped me out massively, which you expect from senior pros, and they bought into everything we're doing. And because we're dominating the ball now, and we're also winning games of football, which is massively important, that gives you an even bigger buy-in when you're winning games. Of course, it's a local derby this evening. It could get quite tasty out there, Lee. How do you make sure that your players are fully focused on the task at hand? I think you just go out and play as they are. I think, you can't treat this game any differently. So if we're playing Llandudnoes or Holywell or anywhere like that, I just want the lads to go and express themselves. I don't want them to be fearful. Connah's are a very good team, but they're not a TNS type of team where you're out, it's like a free hit comment, which I had last season. I expect the lads to go out and fully enjoy themselves, and I expect it to be a good game. We're not daft. We know they beat Barry Town 7-0 last week, so I did say previous to the team night out that if you don't think we can beat Connah's, don't turn up. They beat Barry Town 7-0, and I had a message from one of the players saying looks like you'll be training on your own this week. But it is what it is. The game will take care of itself, and I've got massive belief in my players. Dyna chi Lee Fowler, ymddiheuriadau gyda llaw sgolliwch chi'r lluniau am gwbl o eiliadau. Mae'n wyntog, falle bod ni wedi sôn am hynny. Diddorol gweld gyda Fflint wedi disgyn yn cael tymor da. A mwynhau hefyd, mae'r torfeidd yn dda, gymaint o gemau darbu yn yr ardal. Mae'n syndod beth sy'n digwydd weithiau pan chi'n disgyn. Ie, fi'n credu bod yr un beth yn wir. Yn y de hefyd, ti'n edrych ar clybiau falle Nelli, maen nhw'n mwynhau wan erbyn, fel ti'n gweud, clybiau fydde'n darbu nhw. Felly, a ni hefyd yn siarad a Mark Williams i'r bwtwm coch pnawn yma. A dde'n gweud, pan ti'n mynd i'r uwch gyngred, dyw pobl ddim yn deall y faint o commitment a faint o trefeili ti'n goffa wneud. Mae fe falle, os oes gêm yn de, mae fe'n gadael nos Wener, chwarae gêm ar Dysadon wedyn nôl. Mae fe'n tipyn o waniaeth o ran o lefel a'r commitment. A maen nhw'n dal i sôn bod yn edrych ar y strwythyr. Gen i weld beth o ran hynny. O ran Cei Connah wedyn ni, maen nhw'n ddiddorol wedi symud i fan hyn. Maen nhw'n dîm gwahanol iawn i fel oedden nhw dan Andy Morrison, chwaraewyr ifancach, cyffroes, chi'n meddwl am fel Harry Franklin, Declan Poole yn creu ac ati. Maen nhw'n dîm gwahanol, beth am hynny? Ie, a Jordan Davies i fi, falle, y chwaraewr sydd wedi dod ar X-Factor iddyn nhw. Mae'n gallu dod yn ddwfwn, cymeryd pêl, troi am ddiffyn hefyd, gweud patrymau. Fel ti'n gweud, chwarae allan i rasgell fel i Franklin. Felly maen nhw'n sgorio goliau gwahanol a maen nhw'n chwarae fel tîm gwahanol da Neil Gibson. Reit, ni'n mynd i gael egwyl, fi'n credu. Tywel, fi'n credu. Ni'n mynd i gael egwyl. Ni sôn am pwy sy'n chwarae gatre, felly mae adre o'r lle i fod heno yn gwylio sgorio. Wrth gwrs, Cwpan Cymru yn fyw pan ddawn ni'n ôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni sgorio yn fyw o'r Fflint heno. Gêm ddarbi yng Cwpan Cymru. Y gystadleuaeth dechreuodd ym 1877. Un o'r hynna yn y byd pêl-droed. Mae'n rhyfeddol pan chi'n meddwl am y peth. Dwi'n siŵr os wedi cael sawl gêm yn amgylchiadau fel hyn y dros y blynyddoedd. Mae'n siŵr bod nhw wedi. Felly dyma ni. Un tîm o'i yn y Cymru, JD, y llall heb golli yng Nghyngrair y Gogledd. Y ddau yn rhannu'r un cae. Ond pwy fydd yn cyrraedd y rownd yr wyth ola. Mae yna sylwebeth yn Saesneg. We've got English language commentary available as usual tonight. Ond yn i fyny i'r pwynt sylwebu nesa. A fel ni wedi sôn, mae'n wyntog ac yn wyllt yma. Yn debyg iawn i'r tîm sylwebu. Wel, un o'n nhw ta beth. Draw ni at Malcolm Allen yn eich pari. Da chi wedi creu storm yn y flwch sylwebu rwan, Dylan. Ie, nos y dda i chi. Blwyddyn yn ôl i'r penwythnos yma. Oedd hi'n rownd yr wyth ola yng Nghwpan y Byd yn Qatar. A rhywbeth tebyg oedd y tywydd, falle ddim. Mae'r dyfarnwr wedi mynegu i fod o'n hapus o safbwynt diogelwch y chwaraewyr. Ond diolch yn gorfod sylwebu yn y amgylchiadau yma. Ond gêm yma yna hen ddisgwyl wedi bod amdani yn lleol. Gêm ddarbu go iawn. Ac am unwaith, does na ddim mantes bod y tîm cartre. Ac yn y tîmau, wel mae Fflint yn gwneud 8 newid o'r tîm gollodd mewn gêm gwpan y penwythnos diwetha. Ond cyn hynny, oedd nhw wedi ennill 7 gêm yn olynol. Ac Acbro a Reeves yn sgorwyr cyson. Yn hyn Cei Connah, dim newid yn y tîm, a hynny am y trydydd gêm yn olynol. Profiad, ac mae'n amlwg. Dydyn nhw ddim yn ystyried i gwrthwynebwyr yn rai y gallen nhw arbrofi. Yn ei herbyn nhw. Ia, Lee Fowler wedi gwneud hyn ar bwrpas dwytha i ddeud orffwys neu y chwaraewyr tîm cyntaf. A dod y chwaraewyr profiadol o Stevens Harrison y ffod yn y cefn. Ffod yn ifanc, ond mae'n gael tymor dda hyd yn un. Wedyn, Owen a Phillips, ydyn nhw'n eistedd yn ôl yn trio cael cafnau'n rhydd yn y bocedi i wydo Reeves ac Acbro. Rydyn ni'n system, fel da ni wedi gweld, Cei Connah chwarae tymor yma efo'r diamont yma'n ganol y cae, ond James Davies mae ar dan 13 o goliau'n barod. O, fydd y dyn, fydd y Fflint yn gwneud cadw ddistaw. Ie, ti'n edrych ar Reeves efo'r hyn, prif sgoriwr, a mae'r graff mae wedi cael yn barod. Troed chwith, cyflym, ni cymryd heibio pobl, a fydd y gwynt tu ôl i dîm o yna yna'r cyntaf yma. Ac esbod yn dod yn ôl, mae wrth i fod yn ôl y Cei Connah wedi bod yn Buxton am flwyddyn, ond mae un o'r chwaraewyr na fydd chi ddibynnu ar fydd o yn adio at yn ymosodiau lawr yr ochr dde na fel wingback, cael y croesiadau mewn mewn, a mae wasanaeth o safon fel arfer. Y dyfarnwr, wel mae yna newid wedi bod. Mark Petch yn cymryd lle Cheryl Foster, ac cogydd ydy hwn, a wyddech chi be, oedd o yn ei gegin tan 4 y pnawn yma. Ac wedyn, yn ateb ar alwad hwyr i ddod i fod yn ddyfarnwr yn y gêm yma. Ac dyma chi o'r sy'n adnabod y ddau dîm. Mae'n mynd i fod yn bach difyr iddo fo, Neil Gibson, Malcolm. O, mae yn. Hefyd y ffordd nath o adal yma, ddim yn y ffordd mwyaf ella caredig yn y byd. Oedd oes aros oedd eisiau dod â chwaraewyr newydd i mewn, di gorffan y 5 dwi'n meddwl, yn yr uwch tymor yna, neu 6 yna, ond mae'n dod yma efo Cei Connah, Neil Gibson, edrych ymlaen. Cei Connah yn y coch ar tîm cartre, ar Gae y Castell yn ei di a gwyn arferol, ac mae Sean Meredith yn ymuno â ni hefyd. Oedd ni'n cael cip ar Lee Fowler. A Sean, sut yn y byd da chi'n dechrau chwarae mewn amodau fel hyn? Sa'r gwynt yma mynd lawr yr A55, Dick. Dwi'n siŵr sef cael ticad. Dyna faint o wynt o gyda. Allan ar bêl gan Danny Harrison. A fel y Malcolm yn awgrymu, mae'n edrych y petai Fflint yn chwarae efo 3 amddiffynwr yng nghanol yr amddiffyn, ac ar ben y cyfan mae yna genllysg yn dod i gosi yn bochen i os mae cosi ma Censill. Wel, byddai'n gweld llawer rwan, Nick, mae'r Ed Specs di mynd. O!
Dangos y specs i'r genedl fel cymach. O, diar. A mae hynny ar ôl munud ag 20 eiliad o'r gêm. Ond mae'n amser am weddi fach falle. Jake Phillips. Ac ddosedd gan Disney. A cyfle cynnar i Fflint ar Bêl ma mewn i Gwr Cosby. Cei Connah. Mae hyn yn mynd i fod yn mor bwysig heno, y ciciau rhydd yma. Rwan ta, diolch isio cael gorfod ar winter on. Mae eisiau jyst cymranu, jyst ddim gorfod o bwer. Reitio dan o'r gwmpas y smotyn sa fi ddeud, a fan hyn i chwaraewyr y Fflint redag i mewn. Mae rhaid chdi gael safon yn y gwasanaeth yma, yn y tywydd yma. A Phillips a Lacey ydy'r ddau sy'n paratoi i'w chymryd i. Cyfle cynnar i'r Fflint. Lacey'n i gadael i. Phillips i mewn. O honna ddim digon cywir, ond di ddim yn hawdd i wneud. Cafyna. Nôl mewn, ysbiwch ar honna'n troi. Ac o rhaid i ffyrt sgathru ar hyd i linell. Ac dwi'n mynd siŵr oedd Cafyna yn bwriadu honna. Dwi'n meddwl, jyst yw wyns cael gafel ni do. Ti'n edrych, sy'n ei bod yn andros o anodd. Ond mae'n dangos pa mor anodd yw i allan ar i'r boys yma. Pan oedd Adri droed o, oedd hwnna bendant sy'n mynd i fynd tu ôl i'r gol. Just y gwynt cael gafel ni. Mae mor bwysig i unrhyw chwaraewr ar y cae. Mae nhw'n y lle saffa, dwi'n meddwl, yn rhedeg o gwmpas a lle cresa. Fe'n edrych ydy, mae rhaid nhw trio pyncio'r Pêl i fewn ar y llaw. Nes i sôn amdano cyr gêm, Sean. Mae rhaid nhw'n neud o. Fedrech chi ddim chwarae'r Bêl yn yr awyr yn bendant bod y Bêl mynd i fod yn berffaith. Ie, mae rhaid i wario y modau. Yn sicr, punch, fel ti'n gweud, punch mewn i chwaraewyr, chwarae y gêm syml fel petai. Mae'r llif o leiadau'n fflachio. Dyn ni'n ymddiheuro am hynny. Ac mae rhaid i ddeud o mi ddidau o. Mae'r tîm sy'n o'n cwmpas ni i wneud hyn i gyd yn bosib i deledu'r gêm. Mae'r tîm sy'n ofal y cae. Mae pawb di gweithio mor galed ers oriau mewn amgylchiadau dieflig. A falle na fydd croesi popeth yn ddigon. Ond ar hyn o bryd, mae'r gêm yma ym mhedwaredd fel Cwpan Cymru yn mynd rhagddi. Mae nhw wedi creu gwirthia i gael y gêm ymlaen. Rwan. Y Bêl yn hongian. Franklin yn ei rheoli ar ei frest. Mae hwnna'n waith da gan Franklin a Tŵl. Dau opsiwn gyda fo nawr. Dipyn o le yn Harrington. Fi'n bas ddeallus yn doedd. Fi'n gywir. Harrington, mae gen ddau gael hwnna mewn! A mae'n gol i'w rwyd i hun! Mae'n gol i'w rwyd i hun! Mae Gibson yn dathlu. Ac mae yna gwyno bod yna gam sefyll o fe nath Ryan Harrington yn gampus i roi hwnna mewn i'r cwrt, a pan da chi'n gwynebu'ch gol eich hun, Malcolm Allen, mae'n anodd, a mae Cei Connah ar y blaen o fewn 5 munud. Ti yn edrych ar y bwlch anferthol mae lawr yr ochr chwith, lle mae Harrington munud y dda, mae'n positif o fenediad, mae'n gwybod mae'n mynd i giro yr amddiffynwr oherwydd. Mae o ddim di arafu fo i lawr i stopio fo, mae'n dangos i'w hanner llath iddo fo, dwi'n giro giro yr amddiffynwr. Cymal i fewn gyda pwen, rwan, mae yn y corrid yna, amddiffynwr yn gwynebu gol i hunan, ymwysodwyr yn rhedeg i mewn. Ac mae'n di nhw di un. Wel ti eto. Edrych yn sydyn iawn. Mae'n jyst gael hanner llath fan hyn. Dim yn cyrraedd un. Jyst efo droed chwith a chwipio fewn. Chwpan ni. Soddwch gael cipolwg bach sydyn dros ti ysgwydd fan'na. Jyst yn gweld ella un o ddau o chwaraewyr yn rhedeg i mewn i Cei Connah. Ond yma, mae Stevens yna. Yn anlwcus braidd ond yn gorffan yn rwyd ei hyn.
Ond oedd y symudiad I hunan yn un da gan Cei Connah, cadw nhw'n beddiant am rhyw 6-7 pas, a wedyn yn glinigol. A hefyd, rhywbeth oedd Neil Gibson, bod nhw wedi ennill 7 I ddim wrthos diwetha, oedd e'n gweud o'r ffaith bod nhw wedi cymeryd cyfleoedd. Oce, fi'n gwneud sgori o'n gol oedd hwnna, ond maen nhw yn cymeryd y cyfleoedd pan maen nhw'n dod. Ti'n sgorio dicyn o goliau yn niwedd ardo. Gwych. Arferchog a Fflint. A mae wedi cael chydig bach yn hawdd. Heibio'i ffod hefyd. O safbwynt amddiffynol y Fflint. A mae hwn yn gychwyn bach da gan yr ymwelwyr. Reeves yn ei cholli hi. Davies yn ei lledu hi allan. A Dfwl. Maen nhw'n cadw meddiant lawr I hawdd ar hyn o bryd. Mae symudiadau nhw hefyd. Ti'n rhi glefar i'r Fflint. Mae Franklin creu hafoc o'r hefyd. Be mae'n neud ydy. Mae'n just symud I ffwrdd wrth chwaraewyr ganol Gae y Fflint I mewn I bwgedi bach I dderbyn y bel e mewn lle mae ar siap hanner troiad. Wel, Harrington di canfod lle eto. O, pawb yma fo hwnna'n mynd allan. Mi athia dod nôl mewn yn do. Ond dyna chi rym y gwynt. O'n I fel bod yna'n y carpac. Wel, oedd I di bilioddi yn ddeiadeg. A mae gymaint yn dibynnu ar benderfyniadau Petch. Mae o'n di gadw llygad fel dyfarnwr ar be sy'n digwydd. A fydd pawb yn awyddus i'r gêm a ddal ati. Mae'r Bêl wedi mynd yn syndod o bell. Ac Gwacro, brwydro amdani. Ond ar hyn o bryd mae yna un tîm yn y rheoli. Franklin, twt. O, Morris methu canfod Kenny. Kenny yn cydnabod falle wedi mynd rhy gynnar, nad te. Y Bêl wedi cael ei hanelu I fyny tuag at Reeves, ond nath hi'm cyrraedd. Ia, pas da gan ffod, yr amddiffynwr, ifanc, I fyny at I flaenwr. Just sydyn iawn. Ti'n gweld Edwards yn mynd ar draws efo'i Cai Edwards. Cai di golli llwyth o bwysau siarad efo'i dad o cyn y gêm. Mae'n 31 oed wan, a wedi dod yn ôl I fyny i'r gyngor yng Nghymru efo Cei Connah. Chwarae slick eto. Bêl gan Morris. Meddwl yn ergydio. Bêl heibio I Franklin. Cyfle'r Bêl. Cael ei rhoi mewn i'r cwrt Davies. Yn cael tymor ardderchog a mae yna hyder yn does yn chwarae Cei Connah. O, mae hwnna yn cyrraedd Kenny! Mae'n byd bach na'n lwcus ar wyth. Ti o'n eisiau wedi bod... Sean wedi bod yn y cwrt chwech yma, efo'r Bêl yma, mor agos i'r gol, efo dy gefn i'r gol, be ti'n neud? Un symudiad a trio cario fath o. Ie, mae'n cymeryd 2-3 cyffyrddiad fyna. A dyna'r gwahaniaeth yn dweud. A'r y gwiriad yn golygu bod Cei Connah yn cael cic gornel. Disney. Sy'n paratoi i'w chymryd I. Davies oedd y targed allan â hi. Franklin yn ei gosod I. Mae Harrington yn cael gêm gampus ar hyn o bryd, gormod o le. Franklin. Reeves mewn. Ond I Fflint ar hyn o bryd methu cael unrhyw afel ar y Bêl. A cyfle eto i'r rhoi ni mewn. Y Bêl I ganol y cae at Noah Edwards. Ac cyfle bach I Fflint gael ei gwynt atyn nhw. Ac Kenny, 7 o goliau gyda fo.
yn y cyngrair y tymor yma'n farod. Ac bac bron i ffenio ymlaen. Mae Reeves, i fod yn deg, yn gweithio'n galed. Oedd y bas ddim cweit digon cywir ganddo fo. A da chi yn teimlo bod rhaid i Fflint fanteisio ar hynny o feddiant maen nhw'n gael. Ie, dyn ni fel fflach bach gan Reeves yma yn troi ddyn do. Jyst efo'r cyffyrddiad bach sydyn ar ei droed chwith. Jyst y basol anna wedyn de. Hwna drin anodd dda. Franklin. Hyfryd. Noah Edwards. Pool. Dwi'n cael trafferth i chlirio hi. Mae'n ar draws wyneb y gol. Morris allan dan i hi. Harrington. Sgrech am y bas yn dod gan Disney. Disney allan at Pool. A da chi'n teimlo tasa Cei Connah'n cael ail gol. Y galler llif ddore agor. Mae hwnna'n hongian. Nôl mewn gan Franklin. A gaeth y golwr lawr yn ddewr i fod yn deg a Tibbets. A mae hwn yn stori dda. Josh Tibbets yn ymuno ar Fflint yn ystod yr wythnos yma. Gan bod Rhys Williams, y golwr arferol, wedi cael i anafu. Ie, nath nhw chwarae ifanc 16 oed yn y gêm wythnos dwytha neu fynd bech yn y gwpan. Ond ti'n mynd dod nôl. Ti'n edrych ar ffordd mae Cei Connah wedi dechrau'r gêm a ti'n gweld y bwlch yn barod efo'r gol i fod ar y blaen yn mwy na hynny. Mae Fflint ddim yn chwarae dda, so mae'r un dyn nhw wedi colli mewn 11 gêm. Felly mae'n llinell fesul yn nhw yndi. Ond mae eisiau gwneud siŵr bod nhw ddim yn ildio eto. Yn byddeuwch yr iaith, ysdech chi'n ei glywed o braidd yn y lliwgar. Ac da ni'n mynd i glywed hynny weithiau. Davies. Ie, Firth yn galw amdani a Davies yn ufuddhau. Edwards eto. Pool, nôl at Edwards. Wel, fi'n 8 i ddim i Cei Connah yn y rownd diwetha, yn erbyn Prestatyn. Franklin. Williams yn mynd efo fo, ond mae Franklin yn cael gêm ardderchog. Mae o a Harrington lawr o ochr yma yn creu gymaint o drafferthion i'r Fflint. Ie. Be sy'n mynd o'i fel mater o obeithio na di mynd yn ddwyr i fian, ia, Sean? Wel, ie, ar hyn o bryd, mae Cei Connah... Be mae Cei Connah'n ein dda hefyd yw'r ffaith bod chwaraewyr yn fodlon newid safleoedd na. Welon ni fyna James Davies yn dod yn ddwfwn. Harrison wedyn yn neud rhediad lle bydd James Davies. Felly maen nhw'n dîm sydd yn fodlon newid cyfuniad y chwarae nhw a chwaraewyr nhw. A Franklin ar y foment, sy'n ni'n rhoi rhyw ddyn arno fe. Just na job. Achos ar y foment, mae fe'n llwy reoli'r gêm. Ac Black. Chwarae campus Disney allan at Pool sy'n cael llawer o le ar ochr ddena fel mae Harrington yn cael lle ar ochr chwith. Sbiwch ar yr amser sy'n cael edrych ac i gael ei groesiad mewn. Nath yn ddefnyddio fo'n dda allan gan Edwards. Ac fod o rhaid i Fflint fod yn fwy gofalus o'r meddiant bryn maen nhw'n gael. Just efo'r gwynt sy'n tu ôl efo fyna sy'n mynd i fod wneud hynny oedd Reeves wedi dod ymddeud i nôl i ganddo fo. Just cadw'r bel. Just ewch ydig. Symud y tîm i fyny'r cae. Harrington. Yr un gol ar ôl 5 munud yn dal i wahanu'r ddau dîm. Chwarter awr wedi chwarae yma. Edwards barod i dderbyn pas Pool. Nawr mae wedi mynd. Mae'n rediad da. Mae'n bas fach glyfer. Harrington. Morris. Wel, 72% o'r methiant i Cei Connah. Yn erbyn y gwynt. Weithiau mae'n hawddach i chwarae yn erbyn y gwynt, na neu hynny. Ac mae hynna'n just dangos dydy. Dim hynna chwaith, maen nhw jyst pasio'r bel yn gyflymach o cadw'r meddiant. Wel, mae'r
tempo'n cael ei reoli'n llwyr ganddyn nhw'n dydi. Kenny cael tu ôl i ffod yr i hawdd. Morris gymaint yn mynd drwy'r fo nghanol y cae. A No Edwards ar drosedd ar Cwpan. Ia, cyffyrddiad, dim y cyffyrddiad gorau am unwaith gan No Edwards yn ganol y cae. No, dim yn just tynnu Chris. Tynnu Chris yn ôl i wneud yr cic rydd i ffwrdd. Ie, yn siomedig yn un yn y cyffyrddiad, cymerodd y cymeriad trwm. A wedyn roedd y cic rydd i ffwrdd. Wel, fe gafodd No Edwards 11 carden melyn yn y tymor diwetha. Oedd o'n drydydd yn y cyngradd, os oes yna gyngradd i'r ffasiwn beth, ac bo ac o'n mynd ar ôl honna Ffyrth yn hamddenol yn ei chasglu. Ia, dim i bach yn hwyr yn gweiddi Ffyrth. Dwi'n di gael cyn gystal o dymor efo llechen lan tymor hyn, na ddo yn y gol, ond na ddeud un peth, nes dwi'n Gae Edwards yma. Just yna gweld yr hediad na, just clywed ac bro lawr i oedd efo, a just yn disgwyl Ffyrth. Dwi'n di gorff o flaen y ddau i wneud siwr yn cadw Pêl. Bas letfraws dda o arferchog. Sbiwch ar y lles gan Davies, arbediad campus. I fod yn deg, ath y Pêl yn syth at Tibbet, ond byddech chi wedi disgwyl i Davies sgorio honna, mae o'n gwybod y dyle fo. Wel, a faint o sydyn yma'n hyn, efo'r bas yn ôl, wedyn ti'n edrych. Mae di wneud lot o beth yn iawn do i gadw ben drosti a pasio i fewn, ond dydy o ddim defendio gornel, dyna oedd y broblem. Mi ddod yn tipyn o gol, achos oedd y Pêl allan i No Edwards. Oedd hi'n wych gan Harrison, real ping fel chi'n galw i. Jordan Davies, oedd hi'n disgwyl i wneud well fyna, yn wedig y safon mae fe yn dangos y tymor yma. Gornel arall. Tu hwnt i bawb. Gae Edwards at fyny am dani hi. Ond ia, fysa i fod yn gol dda. O, gret o gol. Efo no end just newid ger. Just y bas na nôl. Y gwir amdani ydy, mae Cei Connah wedi newid arddull, dydyn. Maen nhw wedi dim peli hyll ar ganol y cae. Ydyn Eli, maen nhw'n dîm sy'n chwarae'n slick. Di gwyneb y cae fel i cae cartfen nhw'n rheswm am hynny? O, mae'n helpu. Oherwydd ti'n gwybod, mae'n mynd i fod yn gyson o'r pasis hir neu pasis byr. Maen nhw'n mynd i fod yn gyson i chdi, dyn nhw'n mynd i ryw boblan o rhyw arall. Ond dwi'n meddwl, mae'n mwy pwysig na hynny. Mae'r chwaraewi sy'n gael nhw yn y safleoedd rwan, de. Maen nhw'n balans, maen nhw'n chwarae ar ei gorau yn y safleoedd yna. Ti'n meddwl chwarae neb allan o'i safle. Ac dwi'n just meddwl mae'r llif yn chwarae pan maen nhw dan meddiant, mae yna bwrpas i'w meddiant nhw. Mae nhw'n chwaraewr fel Franklin sy'n chwarae mewn pocedi a mewn chwaraewr clefar. Kenny yn ildio honna yn erbyn Williams. Eto am ddiffynwr canol fel mae Jake yn ei chanol i, a Williams. O, yndi. Colli eto reolaeth o'r Pêl, Kenny. Gafodd y bregaeth hir fanna, oedd o'n anhapus o'r penderfyniad yn doedd. Wel, fi'n gallu gweld pam i oes. Fi'n gwybod bod e'n dod falle bach o'r tu ôl, ond i fi mae'n ennill o Pêl. Mae rai fi gwybod yr agwedd o ddod o'r cefn o'n i'n meddwl oedd yn erbyn o'r. Ti'n mynd cael, neu dyna dyddi yma, dyna ti reolad, mae Pets di tynnu mewn fyny amdan. Ond sa fi'n gwyn o fynd. Wrth gwrs, ys ti. Fi'n di gwyn o'n mi waith heno am y tywydd ma, Pets. Ond, wyt ti di chwarae yn gwybod gwaith na un, Sionet? Sorry, Mae Sean di cael gyfod y sioc bod Malcolm Bialon Sioned, diolch yn ateb. Mae wedi camu nôl mewn syndod, ac wrth wneud hynny mae feicod i dod allan o'r peiriant. Mae hwnna'n ail waith. Diolch, Sean. Fi'n ôl boes. Mewn at Acbro. Acbro'n seithi dda! O rhaid fo fynd yn gynnar. Ac falle fel blaenwr, y dyle fod i gwneud yn well, ond o leia nath a benderfynu. Mae'r amddiffynwr yn dod, dwi am danio. Da chi'n iawn, Sionet? Nôl efo ni. Oedd popeth yn dawel yn ynglistio i hwnna. A'r meic fyd, ond ni bach yn agos at ein gilydd, boes. Da ni yn.
Bach fel penguins yn trio cadw'n gynnes yn y gwynt. Neu casioned, de. Da ni hanner ffordd mewn i'r hanner cynta bron iawn, ar un gol ar ôl 5 munud ddim yn adlewyrchu meistriolaeth Cei Connah. Disney. Davies. A mae'n disgyn i Edwards. Franklin. Franklin sy'n chwarae mor dda mynd i hun. Ie, mae o'n cael tymor ardderchog i fod yn 10 afo. 8 o goliau yn ymuno Aberystwyth yn haf 2022. Ie, gath o flas bach tymor dwytha, cofia, ond dwi'n meddwl ffordd mae wedi datblygu i'w gêm a dan i'w gêm sy'n gweld oedd tu mewn i ddyn o fan arwan ar ei droed chwith a jyst oedd ar ei draws i gorfod o. Na diwa, dim pwer tu ôl i'r ergyd, ond jyst y safleoedd mewn gymryd i fyny, dyna dwi'n licio. Smart, clefar, sefyll yn stond, pa mae angen. Da gan Williams. Cwpan. Phillips, mae Fflint angen cyfnod o feddiant. Maen nhw'n gyd ddau gadw honna'n fyw. Ac i fod yn 10 ag back throw, mae o'n gweithio'n galed, mae ar ôl bob peth. O, mae dyn ni Cei Connah yn fan hyn. Ac oherwydd i lafu'r o, dim byd, dim rheswm arall. Ac o Gae Edwards oedd yn trio gwarchod y bel allan o'r dir y chwarae. A ti'n gweld Acro, dwi'n mynd i fyny ani. Na di. Mae'n 38 oed ebyn hyn, Acro, a dwi'n meddwl, oce, dwi'n mynd i'n talu trwad, fewn, nac di. Cael ei droed ydi. Gornel gynta'r gêm i Fflint. O, fyddwch chi'n cael gymaint a hyn o bobl yng ngwyneb y storm mewn cwrt 6, da chi'n siŵr o gael dipyn bach o gicio a brathu, a mae Mark Petch yn deud yn syml, dwi'n eich gwylio chi. Lle mae'n cychwyn o bel ma? Tallan ni cwrt Cosby i fod. Gwynt cael gafel i fydd arall. O, sbiwch ar y lliman. Sbiwch ar y lliman. Dyna mor anodd ydi Phillips. Mae hwnna allan. Wow! Mae syniad yn dda. Mae'r bel yn mynd at y postyn gosag yn y diwedd. Mae fferth yn ei dalu. Ond efo ciciau cornel efo'r gwynt yma, llyn rhywbeth ddigwydd. Ti'n mynd gorfod taroi mor galed i sôn efo Jake yma. Nath o mewn cyffwrdd i bron. A jyst codi a cael cyfeiriad arni. Jyst cyffwrdd i. Ie, jyst gadael gwynt i wneud y gwaith iddo fe. Clefer. A ti'n be, holl meddiant Cei Connah, fi siŵr falle bod nhw'n siwmedig, bod nhw falle ddim dwy gol i fyny erbyn hyn. Ta bod un yn sefyll un i ddim, mae Fflint yn y gêm yma. Falle mae dyma'r ail Davies yn mynd amdani, nath i'n disgyn iddo fo, Harrington i galw. Ie, fo alwodd, Franklin yn ei gadael i. A fi'n wyllt, a mae Gibson yn gwybod, mae nhw angen yr ail. Ie, mae'n weithio da ni gweld gema fel hyn, jyst un ar y blaen, de. Slam sy'n hongian i mewn a fan nhw'n deud. Rydych chi siawns o ddod yn ôl. Ond yn sicr hwnna, ddim yn edrych fel yr ail gan Harrington. Ac yn hwyrach heno, am 5 munud i 8 y dreigiau yn erbyn Oianax. Mae'n gwneud lawr yn sgrin o Ffrainc, wrth gwrs. Ac honna am 5 munud i 8 ar esbereg heno. Ac sut fydd Morris y gwynt erbyn hynny, dybed. Dim yn hawdd i Stevens ar amddiffynwyr amseru i taclodd hwnna'n hwyr gan Stevens. Ac falle bod o'n rhwystredig, mae fod i sgorio'r unig gol y gêm. Yn anffodus i'r hwyd anghywir. A hwnna di'r unig dacw ffyrnig os ti'n licio yn yr 20 munud neu 25 munud gyntaf yma. A i fod yn deg, mae'r ddau dîm di ceisio chwarae Pêl-droed a Disney sy'n mynd i gael cymryd hon. A Acro eto, oedden ni'n deud bod o'n bobman, oedd o'n ôl yn cynorthwyo fan y mae gan Reeves. Ie, mae o'n cydnabod. Wel, dwi'n siŵr os ddyfeiswyr yn rhith yn gwrandawyr ni, ond mae gennau syniad. Dyfeisio weipars ffenest i sbectol. Beth os gynnwch chi ar eich car,
I lens camera neu I sbectol? Neu di feisio beth yn y gwynt ma I wneud rhywbeth ar ochr y specs. Wel, da chi'n gwybod Sean Corn be mae Malcolm Allen eisiau Nadolig. Ond maen nhw'n deud bod o'n un llygeiddiog, falle bod hanner sbectol yn ddigon. Morris. Dim Morris y glaw. Cael y Morris. Franklin. Sport eto. Davies. Edwards tu allan iddo fo. Anwybyddu. Edwards. Dewis Poole. Nawr mae gan Edwards. Mae Disney tu fewn iddo fo. Edwards mewn at Disney. Fediad gormod arni. Symudiad da eto. Mae'n y gyd ar yr un donfed ydy. So, mae un... Davies yn rhedeg o'r Bêl a draws fel a wedyn. Mae nhw'n methu allan nhw Edwards. Sydd at Declan o'r un. Mae'n drin erbyn un os licio. A wedyn Disney wedyn yn just rhedeg allan o ganol cae. Dech yn rhedeg yma ddechrau. Sgwrwch chi chwarae fel un yn ganol cae. Os ti yn ei erbyn I weithiau. Mae gen fo y cyflymdra yma gallu na I ffeindio bolcha. Wedyn I basio'r Bêl. Na, mae'n eitha cyffroes yn dydi gweld Davies yn y deg na yn hanol y cae. Tair gol ar 10 mae gan actro. Reeves yn galw amdani hi. Y Bêl gan Ford. Cafana, mae o'n gweithio'n galed. Edwards mewn ardaclad dyfardodd y chwarae'r fantes. Ac chwarae teg. Lacey mynd amdani hun. Falle, pan da chi'n cael cyn lled y feddiant a mae Fflint yn gael bod hynny'n wastraffus Malcolm. Ac hefyd, pan ti'n cael gymaint o le a gath o. O gynnu fo ddim neb yn gael o'i lawr, dim pwysau ar y Bêl. Mae'n gwybod mae'r gwynt tu ôl fo. Pam mynd am pwer? Pam mynd am pwer yma na? Sa'ch chi gael gyn o bwar yn trio pasio yn efo tu mewn iddo droed a mynd am cyfeiriad y well. Ie, fi gyd ti. Oedd siwr gymryd amser gyda fe. Oedd hi bron yn gic rydd iddo fe. Oedd oedd amser I feddwl rei lle dwi'n mynd I roi'r ond. Siomedig. Ac os ai at yr hanner awr. I mond yr un gol a dyna'r cysur. I Fflint. Sbiwch ar Franklin. Ceroed dynion yn dda. Dacl yn gynnerth yn y diwedd yn dweud Ford. Edwards mewn. A mae werth I ddeud eto, mae'r ddau dîm yn trio chwarae Pêl-droed. Ia, dwi'n licio be mae Lee Fowler yn trio wneud. Efo'i dîm yn fan hyn, trio cael y peli fewn I ganol cae. Yr unig beth nhw ddim yn wneud, ti'n cael tu ôl I tîm Cei Connah, dim just tu ôl I ddamddiffyn, ond tu ôl i'r chwaraewi ganol cae chwaith. Oedd honna'n hwyr. A mae'n mynd I gael carden am honna, dydi. Ie. A mae Phillips yn aros lawr. Callum Morris yn gweld carden felen. Oedd o'n gwybod unwaith ath o'n rhoi, oedd Jake Phillips yn mynd I gyrraedd na cynta. A mae'n dweud oce then. Mae fi gymryd y dyn lawr yma hyn. Ia, dwi'n gwybod mae'n nadolig. Mark Petch ddim gadael I lawr, di dod o'i garthia fo. Dwi'n super un hefyd. Hanner awr o'r gêm di chwarae. Peniad bach gan Phillips. Harrington. Franklin methu cadw'r meddiant. A chwarae teg. I Fflint, mae Reeves yn hoedi mewn yn acro. Mae Cei Connah I chwarae allan, ond oedd hynny'n well gan y Fflint. Mi oedd o, a Nash yn neud y digon yn y diwan. Fel am ni ffyn nhw dwythan agos i'r gol. Mae'n just llithro I mewn. Dych chi ar y symudiad I ddechrau rwan. Basta mewn, digon o bwer y traws. Mae Nash yn neud digon ar y postyn gyntaf yna I daflu ni llawr. Tair gol, sgan, ac bo Adra ar hyn o bryd. Ond fel ydych chi dweud, mae gyma'n 38 mlwydd oed, mae'n gweithio'n galed. Mae'n trio
gadael i'n am ei ffynwyr chael i, a mynd trio wedyn agor i goesa, mae o'n gyflym. Da ni'n gweld digon o'r cyfymdren yn llefydd iawn. Byddwch chi bas feiddgar mewn amodau fel hyn, ond oedd gan Harrington ffydd yn Franklin a bieredodd Franklin, a mae Cei Connah wedi creu sefyllfa fach dda fan hyn. Harrington, Franklin. Harrington eto chydig bach o le. Edwards, chwilio am Davies. Reeves. Eto, mae gynnor Reeves yn gallu does i newid cyfeiriad o sydyn, siarp i gorff, neud yr hediad, ennill tafliad i'w dîm reit yn y tre'n ymwysodol. Bydd Fowler reid bodlon debiau ni nawr, mae Fflint i dod fewn i gêm pyn bach, yn dyn? Mae'n digon cyfnodau do, dim digon cyson, na ddo, ond yn sicr, y cyfnodau bach maen nhw'n gael, maen nhw'n cael i'w hannar, neu ryw fflach o rhywbeth lle, ti'n meddwl, lle gyn nhw'n gol o fan hyn. Andy Firth am sgrechian. Bêl yn cael ei gadael iddo fo. Morris. Kenny a Williams yn mynd amdani. Williams yn chwarae'n saff. Franklin eto. Edwards, rhaid i Fflint beidio colli meddiant fel yna. Mae gan Morris ddim yn cael ei demtrio ar gydio. Bêl at Harrington. Edwards. Nice. Allan o dan drwy'n Kenny. Franklin. Hwna'n bestach. Sbiwch, mae'r bêl yn dawnsio. Ac o Cei at 10 munud ola'r hanner cynta. Ac ar ôl cyfnod bach da gan Fflint, mae Cei Connah wedi cael ryw gyfnod bach da o feddiant eto. Cic gornel arall. Ar ôl beniad gan Edwards. Cael ei bugeilio allan. Mi fydd Fflint y fodlon? Dwi'n meddwl, yn wedi os ewn nhw mewn hanner amser, un gol i ddim lawr, popeth i ware amdano ar gyfer yr ail hanner. Mae mor wyntog, dwi ddim yn helpu naill tîm na'r llall, so fi'n gwybod falle bod nhw'n chwarae mewn i'r gwynt, ond falle bydd hwnna'n helpu nhw, achos bydd yn dal y bêl lan ychydig, a bydd y bêl ddim yn rhedeg i ffwrdd. So, os ewn nhw mewn o un gol ynddi, mi fydd nhw'n digon hapus. Os bysa fi'n chwarae Fflint ar ôl ymwneudau bach clinigol ti'n gorfod neud fel blaenwr a ti fan hyn, ma'ch bros, cyffyrddiad yna, hwnna fan'na wan de, mae'n jyst gadael o'i hyn lawr, ti'n gwybod mae'r golwr yna, un yn erbyn un o sefyllfa, a ti'n gadael yr amddiffynwr ddod ar draws, ti'n gorfod neud y gorff rhwng yr amddiffynwr a'r bêl a cael yr edgyd fewn ar y gol. Per arall mewn, syth lawr corncwdd o ffyrdd. Ac yn sydyn, mae'r hio'r gwynt yn cynyddu. Mae ganddo ni, neu mi oedd ganddo ni ddrws gyda llaw ar y gantri falle dyn ni sefyll. Mae hwnnw wedi cael ei chwythu oddi ar ei echel
oriau nôl. Medda Michael Caine. Harrington. Yn y deng munud ola. Edwards. Poole. Poole, mae Bill yn dod iddo fe eto. Morris, na te, cyfle i edrych. Mae'n pwyllo. Harrington. Sydd wedi cael hanner cyntaf arferchog. Yn codi honna, mae'r golwr yn oedi. A mi'n atebet y dda yn y diwedd. A dim yn hawdd i'r golwr. Da chi'n meddwl bod y Bêl yn dod a wedyn di ddim. Edwards, mae wedi colli honna. Reeves o'i flaen o back throw ar hwn y ddau. A'r Bêl i lwybr, mae di mynd rhy gynnar. A mae'n cam sefyll. Oedd e'n gwybod un o'n oedd e'n gwneud yr hediad. A wedyn edrych draws y llinell 4. Oedd e'n bell yn cael sefyll fan hyn. Ond oedd y cyfle jyst yn hongian hon lan. A dwi'n meddwl Kenny bron a chali, well, the hand of God bron. Pan ti'n un gol i ddim, dwi'n teimlo mae'n un gol i ddim cyffyrddus, oce? Ond fedrach ti'n cael un gol i ddim cyffyrddus. Ond di Cei Connah ddim go iawn di cael ei bygwth digon tu ôl. A dydy y Fflint sy'n mynd ar gohyd fi pan nhw'n sgorio fyny rwan. Fe wnaid i bethau newid yn yr ail hanner. Dim ffosedd ar Kenny. Tibbets yn ymwneud i allan. Ac Blackthrow eto. Edwards, mae o di chwarae yn arferchog. Mae o a Franklin, Morris a Harrington di gael hanner cynta campus. A mae gan Edwards nawr. Pediad a... yn y diwedd. O ie. A Het Gibson yn deud y cyfan. Harrington. Franklin eto. Digon o le. Ond oedd hi bron a ffeidio cyrraedd. Harrington, derbyn gan Morris. Edwards. Poole di penderfynu dod am droi'r chwith. Edwards. Mae Franklin di gweithio mor galed. Mae'n bob man Malcolm yn ydi. Just clefar ydi o. Efo'i rediadau neu dim yn gwastraffu egni yn rhedag i llefydd. Dim yn mynd i gael y Bêl. Mae'n bod tro'n opsiwn. Harrington. Tu allan i Edwards. Mae'n ddigon o le. Poole. Mae hwnna'n hongian. Mae'n ormod arni. Mae'n anodd gwybod pa bwysau roi ar y bas yn ydi. Ydy, oherwydd mae'r gwynt yn newid nawr ac yn y man, felly i gwybod faint o bŵr i rhoi ar croesiad neu ar yr ergyd, be bynnag yw e, achos bod popeth yn chwyrlio o amgylch ni, ti gallu'r edrych bach yn fel ffwl. Dim yn hawdd na di, dim yn hawdd i fod y chwaraewr allan na. Pobl meddwl bod ti'n hawdd chwarae efo'r gwynt yn erbyn y gwynt, dydy ddim. Mae'n rhaid i fod mor bwyllog efo'r y basio. Wel, gêm pedwaredd rownd Cwpan Cymru ydy hon wrth gwrs. A mae'r gemau wedi bod yn cael ei chwarae yn ystod y penwythnos. Llanelli'n colli Lansawel, chydig bach o sioc fanna. Gêm rhwng y bai Colwyn a Bari oherwydd y glawd wedi cael ei gwyhirio. Cyfyrddin yn colli o 2-1 erbyn y Seintiau. Balan yn eich beder gol i un i golwr wrth sgorau gol gyntaf. Gêm gyfartal, ond Met Caerdydd yn ennill ar giciau'r smotyn. Ac
Bwclen yn eich Porthmadog ac ar hyn o bryd mae Cei Connah a'r gôl gynnar na ar y blaen yma. Fel na mae hi, mae'r enwau'n dod allan o'r het ddydd Iau, dwi'n credu ar gyfer y rownd nesaf, rownd yr 8 ola. Edwards, mae o yn un arall yn bob man, Malcolm, ydy ni. Ti'n edrych o gwmpas, dod, mae Franklin efo'r pen clefar yma, lle wedi ffeindio pocedi. Gyda chdi Edwards wedyn, efo'r cyflymdra, efo'r gallu, yr egni box to box, fel ti'n gael nhw. Wedyn gyda chdi, yn ganol y cae na, just eistedd gyda chdi, Morris, just yn glefar. Cynwch chi, ogia, cynwch chi gyda'r gêm, na eistedd yma. So fe, da ti 11 o chwaraewyr yn tîm Cei Connah sy'n sgorio 7 allan o 10 i fi yn hawdd. A dyna'r gwahaniaeth yw bod ti dîm 11 o ddynion allan yna yn chwarae'r lefel uchaf. Maen nhw'n hapus dydi, yn ei chwarae, yn ei patrwm, yn ei steil. Nawr te. Unwaith eto mae'r Bêl yn disgyn i'r blaenwr, a mae o a Reeves. Wastad yno os yna gamgymeriad i fod yn deg â nhw. Gynti siawns, efallai yn yr amodag fel ymwysodwr, felly i'r Fflint, mae'n rhaid chdi fel am gamgymeriad. Gan rywyd yn y cefn na, Nash, Edwards. Ford eto. A fanna, mae'n dod i stop. Wedi gwneud am yr rhan fwyaf gêm pan mae Fflint yn ymosod. Harrington. Ac i chi sy'n diddordeb yn y tywydd, mae'r cenllysg di ail ymweld. Disney. Franklin. Arferchog. Na te. Acro. Y cyflymder gynna fo. Mae Reeves yn galw amdani, galw am bas. Mae'n get gornel ag unwaith eto chwarae teg iddo fo, diolch mae'n rhoi fyny na di. Ac unwaith mae'n gwynebu Edwards yma'n un, dwi'n disgwyl sy'n mynd y bel am gyflymach i fi teipio fo. Oherwydd mae'n gwneud y beth anodda i gyrraedd y bel efo'i gyflymdra, wedyn mae'n slofi pethau lawr. Mae'n rhaid chdi symud y bel yma'n sydyn. Ond mae'n cael get gornel. O, wan. Am amser yna hwn i'r tîm cartre fel maen nhw'n swyddogol. Ddod ar gêm a'n gyfartal. Ac o bosib ar gwynt ar y cryfa mae wedi bod gydol y noson. Dyma oedd yn cael ei addo, de, bod y mellt o 70 milltir yr awr yn cyrraedd. Ac oedd na afel ar yr ergyd yna i fod yn deg. Ac Cafyna, dwi'n credu gafodd hi Cafyna neu Owen. Cafyna oedd o. Mae'n taro oddi ar Edwards a mae'n gig gofnel arall. Mae'n taro i mlaen. Ti'n gwybod just beth i cael ei mewn i'r post yna. Gwydiad bach. O, sbiwch ar y lle. Cafyna eto i daro. Ac Cei Connah fi dysgu gwers. Mae wedi cael 2 gyfle. Lle oedd mewn gormod o le o safbwynt Cei Connah. Yna ambell i apel fach. Do'n i'n meddwl. Heb lawer ar gyhoeddiad am lawio, ond mae'n dal ymlaen a mae Fflint yn cael cyfle arall i'r Bêl yma yn y Cwrdd Cosby. A diwedd anghyfforddus i hanner mae Cei Connah wedi reoli. Yep. Honna oddi ar Stevens. Nawr te. Dyma oedd ar y Pêl. Ie, Cartwright eto de. Ti'n gwybod be, mae'n troi gefn ar y bel, a os di o'n troi gefn ar y bel, a mae'n taro i law o, dwi'n gwybod o'n ochr dall i Mark Petch, nad o'n gweld o'na, ond yn sicr, os bys yna VAR, bys nhw'n reid o'na. Ond i'n syni bod yna gynlleied o weiddi ac o brotest falle bod y chwaraewyr wedi gweld yn y glaw yma. Ne, jyst isio'r ar yr amser ddod. 2 funud sydd o amser ychwanegol gyda llaw. Gyda llaw, os ydy'n gyfartal ar ddiwedd y gêm. Cicio o'r smotyn ar ei ben fydd hi.
dim amser ychwanegol. Ac dwi'n yn gweld Malcolm Allen yn mynegu llawer y siom o glywed hynny. Kenny. Franklin. Athro eto. Gwrthiad ni gefno gan Edwards. Bale yn eithaf Reeves. Disney yn ei chlirio hi. Franklin. Ac oedd y gam sefyll. Ti just edrych yn ganol cae fod Disney, Callum Morris, Noah Edwards a Franklin. Mae'r balans, mae'r clefar. Mae John Disney'n gwybod, cynwch chi boes ymlaen i wneud beth a ddigwydd na eista ymlaen ar ddiffyn. Wedyn mae Disney'n wneud yr hediad, mae Callum Morris yn syrthio nôl. Mae nhw'n newid safleoedd, mae nhw'n clefar wneud o. Di gael ei annog i wneud hyn gan Neil Gibson. Oedd o'n positif ofnadwy o'i dymor hyd yn hyn efo fi bore yma ar y ffôn. Tibbets. Ac oedd yma'n clwb gadol wythnos, a dyma bo'n chwarae dros y Fflint. Williams. Reeves. A mae'r dyfarnwr Mark Petch yn penderfynu. Mae dyna ddigon am hanner cyntaf lle mae'r ddau dîm i fod yn deg wedi cyfrannu a cheisio chwarae pêl-droed deniadol, ond yr unig gol, y gol i'w rwyd i hun gan Stevens. Fo ydy'r gwahaniaeth, ac y sgôr ar yr egwyl ydy y Fflint dim. Cei Connah 1, dewch nôl i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl.
Croes yn ôl i'r Fflint. Dim yn noson ore o ran y tywyd. Mae'n deg dweud hynny. Ond ni wedi cael gêm rywsut. Mae angen canmol y ddau dîm am hynny. Y Cei Connah yn taro yn gynnar. Gol yw Rwyd i hun. A dyna sy'n gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Fan hyn ar Gae y Castell. Gol i ddim. I'r tîm o uwch gyngred Cymru, JD. Fel o'n i'n disgwyl, Siôn Moredus sy'n cadw cwmni i fi. Fel o'n i'n disgwyl, nhw sydd yn edrych gryfa, ond beth am yr ymateb ran y Fflint fan hyn? Ie, maen nhw sefyll yn y gêm yn un o. Fi credu'r un adeg oedd Cei Connah lan i 72% o'r meddiant, felly jyst yn dangos pa mor dda, a maen nhw wedi bod yn dda. Cadw'r bêl, gweith patrymau yn ganol ca. Y gol, bach yn lwcus i cael bod Stevens yn cael y cyffyrddiad diwetha, ond maen nhw wedi bod yn chwarae Pêl-droed mewn amodau anhygol o anodd. Pa mor anodd yw i? Cyn i ni weld y gol, jyst o ran wneud pas, jyst ystyried wneud pas. Ie, ti'n be, mae safon o Pêl-droed wedi bod lot well na beth o'n i'n disgwyl, achos o'n i'n meddwl, mae'n mor wyntog, mae'n chwyrlio, mae'n anodd rhoi y pŵer iawn ar y croesiad neu ar y pas, felly mae'n rhoi camol y ddoi dîm am safon o Pêl-droed. Gol gynnar, dyma hi, gen i weld i, anffodus o ran y Fflint. Ie, ond eto, nhw'n i chwarae Pêl-droed pert hyd yn hyn Cei Connah yn lledu'r bêl o un asgell i'r llall. Wedyn y croesiad yn un da, jyst yn creu y lle i'r croesiad fan hyn, a wedyn Stevens gyda'r cyffyrddiad diwetha. Sa'n credu bod yn gweld lot o ni, oedd yn gweld un hwyr, a felly oherwydd hynny, dwi'n mewn gwybod lot amdani, felly braidd yn anffodus o ran y Fflint, ond Cei Connah neu beth maen nhw'n neud ar hyn o bryd. Maen nhw'n sgorio goliau pe maen nhw'n cael y cyfleon. A pan mae reolwyr hyd yn oed gyda hwds arno, chi'n gwybod bod hyn yn ddifrifol. Mae'n serious. Ie, gen i weld mwy o ddigwyddiadau o'r hanner cyntaf yna. A fel ti'n sôn, cyfleoedd yn dod i Cei Connah. Maen nhw'n edrych yn tîm cryf tymor yma. Ie, ni wedi siarad achau'r rhaglen y ffaith bod nhw falle yn chwarae brand gwahanol o Pêl-droed o dan Neil Gibson. Y ffaith bod nhw yn fodlon falle rhoi 6, 7, 10 pas at ei gilydd, symud y tîm o un asgell i'r llall. Mae fe yn Pêl-droed pert a i edrych anodd, mae'n gret i weld. Ond oedd y bas i fi, y bêl letraws, no Edwards wedyn ar cyffyrddiad ei benne, a Jordan Davies wedi sgorio hon, byddai'n un gol arbennig o dda. Ie, a o fe o bawb bod ni'n gwylio yng nghanol tipyn o gefnogwyr y Fflint, a nhw'n methu credu bod wedi methu y ffordd o fe'n chwarae tymor yma. Ti'n dylai fod yn ddwy? Ie, wyddwn ni'n sylwi beth ti'n disgwyl o'r rhan y ffordd mae wedi bod yn chwarae, y golau mae wedi cael hyd yn hyn, bydde wedi sgorio honna. Sut mae Fflint yn dod mewn i hon felly? Fe fydden nhw'n dweud yn y stafell newid da? Wel, fydden nhw'n digon hapus bod eid ond un gol i ddim. Maen nhw yn y gêm, achos mae'r ymodau, dyn ni siarad bod i'r ymodau, ond mae rhaid i ni, mae'r ymodau mor anodd, sy'n nhw'n cael un i ddoi gyfle. Dyna'r peth pwysig, cymeryd y cyfle pan maen nhw'n dod. Maen nhw wedi cael cwpl o gyfleoedd, na fel ti'n gweud, un gol ynddi, maen nhw'n bell i fod allan ohoni. Wrth gwrs, Acbro, fi'n credu ar un ychlysur oedd y trwyddio, ond un cyffyrddiad braidd yn drwm. A dyna'r gwahaniaeth falle ar y lefel yma, y cyffyrddiad diwetha i seto lan yr ergyd. Felly, ond maen nhw yn y gêm, yn sicr maen nhw yn y gêm. Y meddiant mae Cei Connah wedi cael. Bydd y gwynt yn fantes iddyn nhw yn yr ail hanner? Dwi'n yn siŵr y ffordd mae fe chwythu. Wel na, yr unig beth sy'n gweud bod yn fantes yw'r ffaith bod y bêl yn sefyll lan i'r ymysodwyr, so pyn ti'n falle yn chwarae'r bêl hir, dwi'n honna ddim yn rhedeg i ffwrdd o ddiart. Honna oedd y gyfle i fi i leis i, sef jyst wedi cadw i benne, achos oedd cymaint o amser gyda fe i gymeryd yr ergyd, a hon eto, oedd hi ar darget, chi'n gweld bod hi ar darget, yn y cyffyrddiad jyst yn mynd hi bo'r postyn. Maen nhw'n dîm sydd ddim wedi colli yn y cyngrau'r tymor yma. Yw hwnna'n help mewn sefyllfa fel hyn o ran Fflint? Odi, wrth gwrs bod fyddan nhw'n hyderus. Y ffaith bod nhw ond un gol i ffwrdd, mi fyddan nhw'n hyderus. Ond y ffordd mae Cei Connah hefyd, y ffordd mae nhw'n gweith patrymau, y ffordd mae nhw'n dal meddiant y bêl, sy'n ni'n syni falle gweld gol fach gynnar arall iddyn nhw. Ie, maen nhw'n tîm cryf dros ben ar hyn o bryd Cei Connah. Cwpan Cymru sydd gyda ni fan hyn heno, lot mwy o Pêl-droed i ddod. Cofiwch, uchaf pwyntiau'r penwythnos i ddod. Os Fflint fel ni reini, an yr awr 19, gywch chi ail gyfle nos Fawrth ac ar yr iPlayer, S4C hefyd. Ond ni'n mynd i
gyfnewid cyflwynwyr nesa, achos ni wedi llusgo Sioned Dafydd allan i'r gwyntaf glaw hefyd. Strappi amser yn neud yn wallt i bore yma. Mark Williams, pleasure to have you as part of Scorio's team tonight. Apart from the conditions, what were your thoughts on that first half? Yeah, good start for Connah's Cei. I think obviously Steve will be disappointed with the own goal, but I don't think they've kicked on from there. So I think Leaf will be quite happy with the last 10 minutes of that half, and they'll want to come out second half and try and implement in this game. There's been so much talk, obviously, about the weather, about the conditions. As a player, just how hard is it to play in conditions like these, or do you just manage to sort of block it out? It's really difficult, and I think at home on the telly you think, you know, it's not as bad as it is. I could believe me, you know, sitting here or getting blown away. It's really difficult, and it almost just changes the way you play. You've just got to go back to basics, play the conditions, as they say, and just try your best. It's almost like a written-off game, and you just got to work hard. And yeah, as I say, just do what you can. Just quickly, I have to ask about Caernarfon Town. It's been quite the season so far. You're sitting comfortably in that top six. You joined in the summer. Just how much are you enjoying your time at the Oval? Yeah, don't speak too soon. You know, fingers crossed we can make that top six. We got you know, big games over Christmas now, Colwyn Bay live on Scorio, which I'm looking forward to. But on a personal note, I love it. You know, really enjoying the season. The lads are doing well, and as I say, hopefully we can finish the first phase strongly. And yeah, the top six pending maybe. Well, Mark, really appreciate your time. I'll let you go and keep warm and stay dry. Felly Cei Connah sydd ar y blaen fan hyn yn y Fflint. Pidwch mynd yn beth, yr ail hanner I ddod ar ôl yr egwyl.
Croeso nôl ato ni i'r Fflint, y clybiau'n ceisio cyrraedd. 8 ola, Cwpan Cymru, eich bwyntiau i ddod nos lun ar benwthnos. Mae Caerdydd ac Abertawe wedi ennill. Casnewydd wedi colli, gêm Wrexham wedi gohirio oherwydd y tywydd. Mae yna thema. Dwi'n credu bod wedi stopio glawio, ond dwi'n yn siŵr. Nôl ni edrych bari. Na, ydy'r ateb i'r datganiad hwnnw gan Dylan Ebenezer. Croeso nôl bawb. 45 munud rhyngddo ni. A chicio o'r smotyn petai Fflint yn sgorio. Mi oedes i ac ys mi hedfanodd y nodiadau fi. Ac yn ffodus, Malcolm Allen yn profi y gallai fo fod yn golwr yn ogystal ag yn ymosodwr, ond dal y ffeil. Just y gredd bach naturiol na Nicky, just disgwyl y gweitha. Dy notes di i gyd ar y llawr, o'n i'n mysio na. Da ni wedi cael un neges yn awgrymu bod y gwynt yn gostegu. Ond mae'r neges hwnna wedi dod gan ddyn sy'n eistedd flaen i dan, yn ei di hun. Ie, ni'n disgwyl rhyw flas bach o sŵp neu beth gen chdi amser yr egwyl yma na Nick, ond mae gathon ni o'r watermelon. Gan Sean yn ein camera, a gwaed y bob man, gos ti di prathu dy wefus. Mae'n amser datgelu cyfrinachau. Pŵl, gormod arni hi, a mae Pŵl, mae werth chi wylio fo. Mae'n hollol rwystredig, ac mae'n newydd ganfod mor anodd ydi mesur pwysau pas yn yr amgylchiadau yma, Malcolm. O, hyn ydy'r gwahaniaeth, de. Ti'n gwybod, da ni sôn am y lefel yma, dwi'n mynd i diffyg parchu neb, ond just i deall y gêm, deall yr amoda, deall sut i chwarae'r bas jyst efo'r just y pwysau. Dyna di'r bas bach anodda, mae'n rhaid i'r pwysau oedd y berffaith. Davies yn hoi ac yn mynd. Pŵl at Nash. Gae ofyn, Malcolm, yn blwmp ac yn blaen, fel chwaraewr ar bob lefel. Ddyle'r gêm a fod yn cael ei chwarae? A sa fi ddim wedi bod hapus sa fi'n chwaraewr na. Dwi yn y marn ni, dim jyst a iechyd a diogelwch y cefnogwr y fydd heddiw. Dwi'n sôn am chwaraewr ar y cae. Mae'n gweud yn sboilio'r gêm. A tra beth mae'r gwylwyr eisiau weld ydy, un bach o gyffro, gêm gwpan, a'r un beth da ni'n sôn am, ydy'r gwynt. I fod yn deg, a Neil Gibson a Lee Fowler, mae tîmau nhw yn ceisio chwarae pêl-droed. A mae yna gyfnodau o chwarae da wedi bod. Ac peidiwch cyflogi Dylan Ebenezer fel dyn tywydd gyda llaw. Mi fydd y ddo bod am glaw. Mae'n chwipio'r glaw yma. Ac os da chi'n meddwl bod Malcolm Allen yn dawel, mae'n reswm am hynny, mae'n chwilio am ei sbectol, wedi hedfan oddi ar ei wyneb o. Fi'n credu bod y llall wedi mynd nawr. Ceffield. Ti'n mynd rhaid na tro'n ydych gwir. Ti'n beth i'n moyn, Mark, sy'r goggles yma. Ti'n y goggles yma chreu'r Pêl-droed yn chwarae fel... Fatha Edgar Davids y salwm. Na ti. Dwi'n ei bysoddi yn un o'r rheina, dwi'n meddwl. Kenny, dim yn rhoi fyny ar honna. Ond oedd cyflymder y bêl yn yr amodau. Yn orfod iddo fo. Phillips. Allan Lacey. Edwards. Nash at Edwards. Pŵl at Morris. Digon o le. Ochr bellach Kai Franklin yn geid yr hediad i greu y lle. Mae'n rhyfedd yr sy'n mae'r eich chwaraewyr yn just... Mae'n cablu o amser na lleill ar y bêl. A dda, Sol Callum Morris yn mynd just slofi pethau lawr. Wrth gadw'r meddiant, wrth gwrs, rheoli tempo na. Bel am y bell, na dangos efo'r gwynt eto. Ond, mae'n drio canolbwyntio ar y gêm, o beth dwi'n weld. A Cei Connah, just dechrau reoli eto. Dechrau reoli'r meddiant, wrth pasio 50, crad mynd yn ôl, mynd a draws. A dyma'r pwynt sy'n werth i danlinellu. Maen nhw'n chwarae pêl-droed deniadol mewn amodau anodd neilldiol. Edwards.
Nôl at Fflint. Dwi'n siŵr na negas gan Lee Fowler ar yr egwyl i'w dîm oedd. Cynwch yr ail hanner ogia. Gyrwch chi siawns o cynwch gem yma. Reeves. Unwaith eto mae o di gweithio'n galed! So, droed chwith o'n hwnna. Da ni wedi gweld fflachian hanner cyntaf. Ond unwaith, mynd o ti fewn i ddim. Be dwi'n licio am ymwysodwyr wedi pan nhw'n positif. Mae llawn goliau ar y funud 11 y barod Argraff yn y tymor. Edrycha, rhwng dau chwaraewr. Pen lawr, mae o'n dall safle mae o yn, a mae o'n gwybod, iawn, dwi ar ongl, neu fynd am y postyn pella. Be dwi ddim yn cael yw'r curl na, curl mewn i'r gornel ucha. I mae'n cael rhyw fath o flyer yn ei os rhywbeth, ond chwarae da. Pŵl. Franklin o'i flaen o. Kenny hefyd yn symud, ond basfach bwt at Morris. Edwards. Franklin, chydig bach o le mae Edwards tu fewn iddo wedi dal i'r redeg. Cyfle ar gydio falle. Cafan a'n geid digon i Gae o lawr. Ie, just mynd ar wrth Noa eto. Ond dal yn chwilio am y bylcha bach na redag i mewn i nhw. Harrington yn ei gadael i. Ie, pum munud yr ail hanner mae di bod, ac ella Cei Connah di tynnu'r stein na, lle oedden nhw'n disgwyl Fflint taflu bob dim at nhw. Mae Fflint yn cael tymor ardderchog. Heb golli am 2 i'r gêm ar 10 tan y gêm gwpan wrth ystwetha pan yna dîm ifanc iawn ganddyn nhw. Ac bydd o'n gyd yn ardderchog. Wow. Dyfarnwr, ie. Wedi chwarae'r fantes a wedyn yn tynnu Davies nôl. A dwi'n mynd gweld i byd yn anghywir efo. Edrych allan mae'r bel yn mynd. Jyst edrych allan mae'r bel yn mynd. Mynd dicr o'r bel. O, da i fo oedd o. Dwi'n siŵr sydd dyfarnwr wedi cael y dyn. Davies oedd o. Davies oedd o. Edrych am hynny, mae'n rhedeg nôl. Mae'n ochr. Rwan ta. Mae'n llithro. Mae'n cael y bel. Mae'r bel yn mynd i ffordd o. Y law ar ysgwydd o bosib yn ddigon, ond oedd o'n anhapus, ond mae'n y gyfle fan hyn. So'n credu bod hwnna'n heiddi cerdyn fel, yna? Na, ni am ddweud. Owen. Y capten. Mewn â hi. Golwr yn meddwl am ddod ac yn y diwedd. I benderfyniad o'i aros. Chwan y teg ddim yn nath o wyddin gynnar yma nad o. Yn amddiffyn wedi symud o'r ffordd. Wel, sa Stevens di hoffi'r ar Bêl yn yr hwyd yna ar ôl o'r Bêl yn yr hwyd anghywir. A'r un gol yna wedi 5 munud sy'n dal i wahanu'r ddau dîm yma. Wel, mae hwn di ennill Cwpan Cymru ddwywaith. Ond i gol o ar hyn o bryd sy'n golygu bod nhw'n mynd allan. Ond mae yna ddigon amser. Stevens eto. Nash gafodd y penod allan. Ac bro methu cadw hwnna mewn. Edwards. Reeves ni Gae o lawr. A Fflint at Pŵl. Phillips mewn yn dani. Kenny'n gwneud digon. Ond mae meddiant nôl gan y Fflint Cwpan. Gweld bod yna le allan i'r dde. Cwpan i derbyn nôl, mae Phillips i fewn iddo fo.
Harrington sy'n gwarchod. Mi oedd Harrington yn amlwg iawn yn chwarter awr agoriadol. Yr hanner wedi bod chydig bach yn dawelach. Ond di ennill y tlws yma efo Cei Connah. Pa ti'n meddwl amdano fo, Derek? O Cei Connah mynd i Ewrop tymor dwytha, 12 chwaraewr allan, 12 i mewn, a lleihau y cyllid. Mae'n Neil Gibson dy fi, oedd rhai o'r rheswm yma. Ond mae'n dod â chwaraewr fel Declan Poole yn ôl, sydd di 27 oed, yn ei prime i fod, di curo bob dim o Cei Connah barod. Franklin. Kenny di mynd rhy gynnar, a ddyle fo ddim di mynd, yna gyfle fan o hwnna'n sal gan Kenny. Ti'n edrych ar draws llinell yr amddiffyn, a ti'n just dal dy rediad. Ti'n mynd gorau rediad, ti'n just dal, disgwyl y bas. Os rhywbeth bydych chi redag yn llydan i agor yr ongl i'r bas i chdi. Yn lle redag syth i mewn, a agor yn llydan a edrych ar. Oedd e'n sefyllfa perffaith yn oedd e. Achos oedd yn union gallu edrych ar reit ar draws y linell. Oedd ddim yn digon o le, oedd neb fwy amgylch e, a penderfynu mynd yn gynnar. Cofiodd y bas o Franklin a ddim yn enwi chwaith. I fy nôl ydych pwynt chi, y newidiadau sydd wedi bod, a chi'n sôn bod Franklin yn ffefryn eto. Davies, wrth gwrs, yn dod nôl yn de. Oedd Andy Morris ddim eisiau chwarae fo, a sbiwch ar y tymor mae o'n gael. Ia. Ni weld, nath o reit dda lawr yn hwffordd na ddeud hynna, ond dim mor dda am y chwarae tymor hyn. Eto Neil Gibson di datblygu fel chwaraewr. Mae'n gwybod i gryfdaro, mae'n gwybod i safle mae eisiau bod. Mae'n mynd i bod yn glefar wrth ymwyl Franklin. Mae'n mynd i chwarae sgwar na. Mae Cymru nid ar y dega. Ond y Diamonds ydy'r gora. Efo John Disney, nisa fan am ddiffyn. Wedyn Callum Morris. Un ochr, no Edwards, dyn yma, ochr arall. Ac Franklin. Falle na ddylen ni synnu bod Fflint yn gallu cadw Cei Connah o fewn un gol iddyn nhw, ac yna bosibiliad real y bydd Fflint yn ôl yn yr uwch gyngrair. Y tymor nesaf, maen nhw'n cael tymor campus yng Nghyngrair y Gogledd ar hyn o bryd. Ia, newidiadau ydyn nhw, wrth gwrs 15 yn gadael diwedd y tymor. A dwi'n licio be oedd Lee Fowler yn dweud cyn y gêm. Mae athroniaeth o a'i syniadau fo tro yma. Mae'n fel chwaraewr, oedd o'n un taclus, ganol cae, clefar, neu pethau ddigwydd. Ac mae wedi cael tîm sydd wedi prynu fewn i syniadau fo, gwahanol math o chwaraewyr, a maen nhw'n neud y dda iawn. Bydden nhw ddim yn bell. Nhw a Treffynol, na'r bysau ar y top. Ie, 4 tîm o Sir y Fflint, tua entrychion Cyngrair y Gogledd a Dimbych lawr y ffordd wedyn. Mae'n gystadleuol, mae'n ddiddorol ac mae'n dorfeidd da o'r herwydd. Mae hon yn mynd yn syth at Edwards a mae Franklin yn cael ei gosbi. Mae'n yn bwynt da, Nick, am y torfeidd, by the way. Ti'n gwybod, yn yr ardal yma, oherwydd mae'n dda mae'r clwbiau wneud. Mae nhw'n cael wyrgio bob dy Sadwrn. Dyfarnwr yn gweld dim o'i le. Davies, chwilio am Kenny. Bron di chwarae awr. Davies. Cafan yma, mae wedi gweithio'n dda. Di gweithio'n galed yn ganol cae. Lacey. Poole at Franklin. Sbiwch ar y lleiad gan Franklin. Poole yn dal i redeg. Edwards. Franklin. Tot. Poole. Mae fewn. Kenny yn sgorio'r ail. Diwedd y symudiad y slick. A fyddech chi'n tybio bod y ffordd nôl i'r Fflint nawr yn anodd. Ond pêl-droed taclus mewn amodau ofnadwy. A mae Kenny yn ei gwneud un ddwy i ddim i Cei Connah. Ie, gan i weld os na bod yn sgorio yn y diwedd, oherwydd oedd yr amddiffynwyr i fewn efo fo, ond yn sicr oedd o'n nad oedd. Dyna'n fedd bwysig, ond nath ei gyd dechrau o Franklin a'i symudiad. Ydych chi'n llaio? Cip olwg dros i ysgwyd, ia, dwi'n mwyn safle gwag, neu droi fo hon, wedyn, cymryd i amser, jyst hynna'n meddiannol i pyn bach, a wedyn pasio'r bas iawn. Wedyn hwnna, bas ar draws, wel, 5-6 pas yn ôl yn ôl.
Ond mae mewn yn gol yn y diwedd. Nath Ceni gael y cyffyrddiad eitha. Gan i weld eich rongl yma. Rwan ta. Mae Edwards yn ei chanol ein Franklin unwaith eto yn y symudiad. Pas a draws. Wow. Ydy o'r amddiffynwyr canol yr un ifanc? Ie, dwi'n meddwl yn gol i rwyd un o'n eto. Ford ydi o. Ie, Ford. Kenny fydd y hawliau, i cofio, ond dwi'n meddwl bod wedi dod o ar yr amddiffynwr. Oedd hi fel tasai di newid cyfeiriad yn doedd? Oedd, nath i ddod yn o'r Ford o wedyn, Kenny eitha. Anyway, mae Kenny yn hawlio yn fydd. Dydym wedi sgorio gymaint ein ato mor ein. Kenny yn bwyd ar Bêl i Franklin, ond oedd na ddrosedd yn cael ei hildio fanna. Yep. Dwi'n meddwl mae chwerthin a gwawdio mae o'n gwneud, nid y chwerthin ac os bod o'n hapus, mi fydd o'n hapusach, bod o'n ail gol na dwi'n mynd mewn. Ella jyst symud o gwmpas gadwyn yn gynnas, mae hefyd. Ond oedd o'n chwerthin am rhywbeth ddigwyddodd allan na. Wel, oedd yn werth ei oherwydd bod y dyfarnwr yn hwyr yn rhoi y chwiban yn ei gegau. Dyna'r rheswm oedd yn falle chwerthin yn... Iawn. Ond mae'n mynd i fod yn anoddach beth o'n i'r Fflint sgorio tair wrth gwrs i gyro'r gêm, ond mae rhaid yn sgorio gol nesaf, hyn ydi pwysigrwydd ni beth fydd i ffawlantio annog i dîm i wneud. Da ni'n gwybod yn y rownd dwytha, mond cael drwad efo Cicars Moltyn nath y Fflint yn ebyn Bangor wrth gwrs, ond John Disney efo problem yn fan hyn, a fysa hynna yn broblem efo be gynno Cei Connah o'i blaenan y mis nesaf dros y Nadolig, cyfnod mor bwysig. Dyn nhw ddim yn gymryd dim cyfleon efo Disney os dyn nhw'n brifo. A newid. Joshua Jones sy'n dod mlaen ac Josh Williams sy'n di gadael. Ydych chi'n teimlo bod angen gol ar Fflint ar amser tua nawr, fel fydd na ddigon o amser wedyn. Nhw wedi cael eu cyfnodau, ond prin di'r cyfnodau hyn wedi bod. Mae'n dweud yn onast, mae Reeves tymor hyn a Jones wedi wneud yn dda iawn gyda gilydd. Maen nhw wedi bod yn gweddu gilydd fel blaenwyr. Jones wedi sgorio dipyn o goliau. 10 nhw i gyd fe gilydd. Yep, symudiad positif gan Fowler. Joshua Jones sy'n gallu chwarae fel asgellwr neu fel blaenwr. Oedd o ddim yn rythyn. Tymor dwytha, oedd o'n chwarae rythyn, dwi'n siwr. Lawr y lôn. Mae'n mynd i chwarae i'r Bala'n sicr. A di chwarae yn Ewrop efo Bala. Pwl. £295 ydy'r dorf. Ac... Chwarae teg. Yn y tywydd yma. O, mi oedd na 934 cyn i'r gwynt bythau gwedig i ffwrdd. Chi'n cofio'r gêm ar gadair blastig? Clasur. Cei Connah hwnna, ynde? Ie, y gadair blastig na mynd heibio fi ar yr M55 yn ffordd adra. Sori, mae Nick di mynd. Mae'r gwynt ti gael off. 294 sy'n ma rwan. Mae'r ystadegwyr yn hysbysebu fi mai dyma'r ail dorf ucha heddiw. Dio ddim yn dda na di, ond wedyn di'r tywydd ddim wedi bod yn dda. Franklin o cathau law ar honna, dwi'n meddwl do, ond Nadolig y reswm hefyd, rownd y gornel. Pobl eitha ddim wedi fforddio mynd i weld i tîm lleol, ond hei, pobl ddim yn allan i siopio. Wedi watched gen Pêl-droed, John? Just cyffyrddio cyntaf gan Reeves.
Ie. Chwarae'r bêl ddiogel. Dyna oedd y cyfarwyddyd gan y capten fanna. Pidiwch taro'r bêl hir i fyny'r cae yn y gwynt yma. Franklin. Y pŵl efo fo. O, sbiwch ar y lle mae Edwards di canfod. Mae mor glyfer. Ti'n mynd i dweud yna, Nick, ond beth am gwaith Franklin yma na, de? Just campus efo'r troiad, efo'r symudiad, efo'r bas. Reeves. Sydd wedi gweithio'n galed. Rhaid fe fynd i hun. Ac mae honna ar ei ffordd i bagillt. Ie, hwnna. Dos yn ôl y bel, wedi ffynd allan. Ie, gofod yn ei popeth y baninion yn ddod. Yn cymeryd yr ergyd mlaen. Beth i... bach o sianc. Paul. Kenny. Franklin. Roi Harris yn dan bwysau. Harris yn Tibbets. Jake Phillips. Haws deud na gwneud, ond cadw'r bêl ar y ddeiar ydy'r peth i wneud, ac oedd yna chwarae da fan'na gan Fflint i fod yn deg. Oedd tad, ac oedden nhw yn rhyw fath o batrwm doedden nhw wedi bod yn ymarfer, dwi'n meddwl, lle oedd Jake yn ganoli, pasio allan, neu triongles bach, wedyn taro'r blaenwr, yr asgellwr dod i fewn oedd i wrth o, felly dipyn bach o symudiad da fan'na gan y Fflint, gweld beth nhw'n trio wneud. Wel, oedd hi'n 8-0 yn erbyn Prestatyn. Oedd hi'n 6-1 erbyn Caernarfon. Oedd hi'n 7-0 yn erbyn y Bari. Mae Cei Connah wedi bod yn sgorio'n ffri, ond dim ond dwys gan nhw fan hyn ac bo ac bro. O, pam mae'n neud hynna? Rhaid fi ofyn y cwestiwn, pam mae'n mynd i fod droed de, fod ti allan i'n droed de, lle mae gen i fod droed chwith yma na. Just i basio i fewn. Basio i fewn ar draws y cwrt chwech. Cei Connah, wrth gwrs, yn ail yn yr uwch gyngrair. Fflint yn drydydd yng nghyngrair y gogledd. Ond y triffwynt o'r brig a tair gêm wrth gefn. Dyna'r gwahaniaeth. E-bus ar hyn o bryd ar y brig. A mae'n gystadleuol. Nash. Franklin at Edwards. Morris. Swiwch ar y lles gan Franklin. Na te. Gyda fo le i argydio. Dio beth eisiau gwneud na. Dim yn wastad yn chwilio am y bas dreiddgar. Pŵl. Franklin eto. Thona, mae'n mynd i hun ar bedyd ar ddercho gan Tibbets. Ath o lawr yn dda oddi ar y targed. Ond Franklin, wel, un o chwaraewyr gorau'r gêm heb am hir. Ie, so wneud i gol, da ni bendant. Just y troiad mae'n just shiftio'r bel i'w dde. Mae'n neud yr ongl yn dynach iddo fi, ysgol nhw'n llawer o gol i daro. A fo sy'n mynd fewn am honna eto. Mae'n mynd am y postyn cyntaf na, y golwr wneud arbediad sa'ch ti yn ddisgwyl gan y golwr. Ti'n licio Franklin, John, y ffordd o'r safle yma'n gymryd i fyny, mae'n glefar. Ie, yn wedi hyn, ond mae'n bod ar lefel gwahanol fi'n credu i'r chwaraewyr eraill. Fel ti'n gweud, jyst yn edrych am y gwagle, a mae wastad yn opsiwn i rhywun sydd ar y bêl. Yn gadael y maes, y dyn yn sicr sy'n mynd i hawlio mae fos wedi sgorio yr ail gol i Cei Connah. Sa fi blaenwr, illa sa fi hefyd. Fi sy'n argosau iddo fo. Ond Kenny, mae o'n y lle iawn. Mae o'n y lle cywir. Ydw i'n gwneud digon yn y gêm yma. Dydw. Fi'n meddwl bod i'n gwneud llawer yn y gêm. Wedi dal y bel i fewn. Fyny. Reit da. Ond... Dwi'n di gael. Heblaw y gol, dwi'n di wneud llawer all. Na faint o gysur ydy gweld Michael Wilde gynt o Fflint wrth gwrs yn dod mlaen fel yr eilydd. Di ennill Cwpan Cymru 5 o weithiau.
Peder gwaith efo'r Seintiau, wrth gwrs, unwaith efo Cei Connah. A mae yna newid hefyd yn mynd i fod yn hîm y Fflint. Mae James Owen yn gadael. Ac Ben Hughes yn dod ymlaen yn ei le fo. Ac hefyd yn gadael mae Reeves. A mae Daniel Roberts yn dod ymlaen yn ei le fo. Bachgen ifanc, 19 oed. Felly llu o newidiadau. A ni'n ar 20 munud o'r gêm yn weddill. Ie, mae'n anodd gweld ffordd yn ôl i'r Fflint. A da chi'n gweld y gwynt am hyn. Dwi'n methu hyd yn cael y bel yn llonydd i gicio allan mewn wan. Mae ddim yn gic gwael, i fod yn deg. Ond un peth, mae fod i'r un o'r golwyr sy'n medru cicio'r bel bella yn yr uwch gyngrad, os da ni'n cofio nawn efo Cei Connah cynt ac yn anfon. Davies, colli'r bêl da iawn gan Cwpan, sy'n mynd i rhoi fyny gydol y gêm yma. Ac bo ac prodio ddim chwaith. Mae hwnna'n bêl sy'n temtio i fod yn deg. Cwpan athon amdani hi, cic gol fifi. Ie, eto, benderfynol Cwpan i ennill y bêl na i ddechrau'n ganol cae. A wedyn mo gath y peniad i fewn hefyd efo Acbro yn croesi'r bêl. Fel a well. Jyst ymwneud i gyrwyd y ddyn, jyst canol llad, bêl i mewn. Ond oedd wedi heibio'r postyn cyntaf, felly peniad anodd iddo fo i sgorio o fanna. Nos Wener nesa, rygbi Ewrop, Scarlett yn erbyn y Black Lion. Ac y rhaglen, unwaith eto 5-8 ar S4C. Bydd ambell un yn y Black Lion fe hwlen gwylio honna, mae'n siŵr. Ydych chi'n cael dewis, Malcolm? Dwi'n gwybod llesa fi. Yma efo ni, fasa ti'n de? Yes, siwr. Trwy'r amser. Be bynnag oedd y cwestiwn, Black Lion di'r atab. Neu'r llew di. Pool. Harrington. Ac Black Lion yn Ne Affrica. Mewn cystadleuaeth lle di'r tîmau ddim yn chwarae. Tîmau i'w gwledydd ei hun, Franklin, chwilio am Davies, a diddorol. Yr ergyd yn y diwedd yn dod gan Morris, a maen nhw'n chwilio am y bas o hyd yn dydyn. Pool, Edwards ni gadael i, anlwcus, oedd o'n meddwl falle sa Morris di symud tu ôl iddo fo. Nes i weld ti'n dod. Do. Nes i weld ti'n dod, ac yn y meddwl, dydw'n mynd i ddarllen hyn. Davies gafodd yr ergyd. Wild. Ac Cei Connah o bosib yn penderfynu wedyn amser codi ger. Pool. So gymryd opsiynau i Cei Connah i'r dyn sydd ar y bêl. Mae'n un neu ddoi bas wastad man, dim just yr un. A hwnna jyst yn dangos pa mor weithgar i nhw fel tîm i'n creu y lle yna i'r person ar y bêl i roed y bas mewn. A'r pedwar na'n ganol cae eto, Disney, Callum Morris, Noah Edwards ac Franklin. Maen nhw i gyd yn hapus o newid safle i gilydd. Eto. Tot eto. Bydd y garden felen, fi am heol fanna. O le nath o gyfadda do, ac dweud sori. O'n gwybod oedd o di cyrraedd na. Mor gyflym oedd o medru. Ac no a neud y wych, jyst yn gwadd i'r dacl. Tyd, a wedyn just cael ei droed iddi, clefar. Carden felen i Cwpan, cic rif i Cei Connah. Chwarter awr, ola'r gêm. Disney. Unwaith eto, y bêl yn gwrthod sefyll yn llonydd.
Oedd yna myneddgar ysbiwch ar y lle a mi ddyle Wild gael ei honna fewn o bawb. A Joe methu coelio bod hi ddim yn dair. A Joe methu coelio bod o ddim di adio i'w cyfanswm o sgorio. A'r noson mor wyllt. Oedd pawb yn disgwyl i Wild roi honna mewn. A bydd o'n wyllt efo fo'i hun. O, Calton di methu hein fel arfer oedd o yn ei yrfa. Ti'n gwybod beth mae'n wedi meddwl? Meddwl fi di un. Trio darllen Michael Wild yn eisiau rhywun cyn y gêm. Ond ti'n gwybod beth? Mae'n meddwl bod hwnna'n gol cyn fod eich i fewn. A mae wedi penio gymaint o'r postyn pella. Tasfar y postyn pella sydd wedi mynd i mewn. Weithiau fel mewn sodwr, Sean yn deud, ti'n meddwl, o, mae hwnna'n hawdd. Ti'n mynd canolbwyntio wedyn ar wneud y peth cywir i wneud ti yn y rhwyd. A ti'n sydd yn wyto'r Bêl mynd mewn i'r rhwyd yn y ti, a ti'n ffili credu bod i'n rhoi hi bo'r postyn. Eto, hanner y gwaith caled ydi cyrraedd yna. A hanner pwysicad i'n wneud ti yn y rhwyd. Nath o'n ar y clwmio wneud yr hanner yna. I fi wneud hynna Michael Wild, don fel arfer ydi. Naturiol, clinical. Falle heb y gwynt. Falle i mynd i fewn. Fydd o'n ei bai yn y bo Michael Wild, fydd o'n ei bai yn gwynt. Diolch yn hapus na di. Diolch yn hapus. 233 o goliau yn uwch gyngor Cymru. Oedd o dal eisiau'n arall heno. Mae yn ddiddorol iawn, Sean, dydy be mae hwn wedi wneud. Mae wedi gwedd newid arddull chwarae Cei Connah, dydy? Dyna fe wedi wneud. Wel, ie, yn syml. Dyna'n union beth mae'n rhaid steil hollol gwahanol o war y Pêl-droed. Beth sy'n diddorol yw, o'r ffaith falle bod un o ddoi'r chwarae yma dan rheolwr arall ddim wedi cael y cyfleon, ond mae fe'n gweld rhywbeth gwahanol yno. Mor bwysig, rheolwr a, wel, y perthynas rhwng y rheolwr a'r chwaraewr. Cofio mynd nabod hanner nhw. Cei Connah, i thro nhw i gael lawr ac i roi cyrff os y Bêl. Mae hwnna wedi cael ei chwipio mewn yn dda. Ac Acbo eto i fod yn deg afo yn mynd amdani. Ond di Fflint ddim wedi gorfod gael llawer yn y gol. Na, dod yn ôl at Neil Gibson yn sydyn iawn. Ydyn nhw i gon da i fygwth y seintia. Nhw mewn 4 pwynt sol, ond oedd yn y seintia gema wrth gem. Ydyn nhw mor gryf a'r seintiau nach chi dydyn nhw'n dweud, da ni'n gwybod hynny, ond dwi'n meddwl yna potensial i un neu ddau, enwedig am y sodwr. So nhw'n cael y sodwr, Michael Wild 10 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl sy'n gyda nhw siawns o ella dal nhw. Mae'n chwarae dda, dwi'n licio y stael, un rheol sy'n fi yn gweithio yn uwch gyngor a chwarae ydy Neil Gibson, a mae'n dall i bobl. Wedyn, os ti'n dall i bobl, fydd eich ti'n datblygu'r chwaraewr. Ac Lee, wrth gwrs, wrth ymwyl e. Lee Jones. O, Nash. Oedd o lwcus oedd i bas oedd i mynd cyn iddo fo fynd. Edwards. Yn herio Davies. Mae Davies digon dda iawn i gyrraedd. Cael ei groesiad mewn. Franklin yn mynd amdani hi. Mae yna gerff yn disgyn. Ac os er yw'n di brifo, dwi'n yn siŵr. Ond na fwy nag un sydd wedi gallu rhoi honna yn yr hwyd. Ie, Franklin roedd ei ddwylo ar ysgwyddau ramddiffynwr a penderfyniad hawdd i'r dyfarnwr. Tri o'i ore i gyrraedd y Bêl, Franklin. Ond, yr hediad yna gyda Jordan Davies, ddim hawl gyfrennill y Bêl fyna i fod yn hollol onest. Franklin fyna gael ei ddwylo lan. Dwi'n meddwl mae Michael Wild sydd wedi gwneud y drosedd i ffwrdd, sti. Mae'n mynd â taws yn amddiffynwyr. So bod dwi'n ade. Mae'n jyst i rhywbeth yn lun bach. Dim yn anifin, dim yn bwrprasol, jyst i trio wneud yr ediad i cymryd y gambol o bod y bostyn dod i fewn i bostyn gyntaf, y Bêl, dwi'n sôn. Pool, Franklin, Pool.
Mae'n chwarae teg i fynd nôl at y symudiad yna, i fynd nôl at y symudiad. Y bas na i lwybr Davies. Fysa'r rhan fwy yn rhoi fyny. Mae tîm o'r blaen o ddwy ddim. Nath Davies yn wych yn do. Dwi'n licio fo. Mae'n benni gem. So, dim just y goliau, just y gwaith calad, yr egni, ganddo fo. Ti'n meddwl bod y flwyddyn na gath e'n Hwlffordd hefyd? Wedi helpu e bod eich ffaith bod e'n chwarae pob un gêm i Hwlffordd. Heb lawn y gemau, wrth gwrs oedd e ffili yn erbyn Cei Connah. Ond y flwyddyn na, fi'n credu bod e wedi datblygu fel chwaraewr. Ti'n hollol iawn. Dyna pan mae'n y tîm rwan. So fe ddim wedi cael y blwyddyn yna, so fe blwyddyn ar ei hôl i fysa. Prif sgoriwr Hwlffordd. Cyn fo Adel. A mae werth i ddeud, mae wedi cael 2 hat-trick yng Cwpan Cymru tymor yma'n barod. Do, mae wedi cael 4 ar 10 yn yr uwch gyngred hefyd, dwi'n meddwl. Do, so mae'n cael dipyn o goliau. Pan ti, dwi'n edrych ti o'r blaen, unwaith ti'n cael 1 gol, mae'r gols na'n edrych mor mwy llydan, maen nhw'n edrych yn fwy. Pan ti wedi cael 1. A mae o arrediad da iawn. Llawn hyder. Ac ar eich sylw chi, mae'n profi'r pwynt. Chwarae yn llawn hyder, fel gymaint o chwaraewyr Cei Connah. Unwaith eto, hwnna wedi cael ei chwipio mewn tuag adwaith am goroesiad. Dwi'n just teimlo efo Davies, mae o'n wahanol chwaraewr i rywun Michael Wilde. Mae Michael Wilde yn gwneud dibynnu ar crwysiadau'n dod i mewn efo llawer gwaith. A da ni'n gweld yna dros y gwrnol. Mae Davies yn medru creu rhywbeth i hun. Ti'n gwybod, efo sgiliau, mae'n sgiliau i ddod y crwysiad yna, mewn hefyd o neb ar y postyn pella. Ond mae Davies ddim yn gwneud dibynnu ar chwaraewyr. Mae'n gwneud hyd ag eibio a sgorio hun. Edwards a Franklin. Morris yn geir hediad. Hynny'n creu lle. Davies. Wilde. Unwaith eto cyfnod bach da o feddiant. Cic yn cael ei hildio. A mae yna gyfnodau pan mae Cei Connah i fod yn deg anw di chwarae pêl-droed deiniadol iawn. Hughes yn ildio'r gic. Ie, mae just dim un bach yn hwyr. Mae'n neidio mewn i'r dacl dod, dyna bydd y broblem. Fod yn deg. A Hughes, Roberts, nath i hildioi. Ac wrth gwrs, y targed fydd Wilde. Angen gwell gic na honna. Morris nôl o'r beniad. Nawr mae'n disgyn. Am gol i Gae Edwards. Oedd hi bron iawn fel cicor smotyn iddo fo'n doedd, ac oedd efo amser i edrych cyn tanio. Ac mae Gae Edwards di selio'r fuddugoliaeth heb unrhyw amheuaeth. A dyna i gol gyntaf o y tymor hwn. Ac oedd Wilde, gwyliwch yn y gol, yn gyfrannwr pwysig yn doedd. Ia, Gae wedi sgorio llawer ni yrfa, ond oedd hwnna yn un lle oedd o'n gwybod oedd gyda fo'r amser i adael y bel na ddod ar ei lawr. Mae bel na i fyny pan mae'n bwnsio, mae'n gadael i ddod ar ei lawr, lle wedi ddo reoli'r foli well. Os di hwnna'n bwnsio ar ei fyny, mae'n gyda'n cael ei ben dros ti sy'n anoddach. Ond yma na, digon amser ganddo fo i ddod ar ei lawr, a wedyn neud y foli'n hawddach, ac yr techneg yn berffaith. Ie, Gae Edwards, 32 mlwydd oed bellach. Oedd yn chwarae efo un brawd yn Rheffynon, tymor diwetha. Mae yma chwarae efo brawd arall Noah. Heno o Zeb i Noah. A'r gol ola gafodd oedd yn ei gêm ola dros Rheffynon. A hynny yn erbyn Gresffordd. 2-1 oedd honna, mae'n 2-0 fan hyn. Mae Franklin a rediad Wilde yn mynd o'i flaen, o Franklin yn dal i fynd. Oedd Neil Gibson yn sôn yn ei sgwrs bore yma am Gae Edwards. Oedd o'n deud,
faint o newid mae wedi weld yn efo dros y blynyddoedd. To'r llwydiant wedi gael, wedyn mynd syrthio i lawr y gynghreiria a wedyn dod yn ôl i chwarae Cei Connah ail yn yr uwch gynghrair. Mae wedi cael i'w ail flas o'n i yn 31-32 oed. Ac di cymryd o ddifri hefyd. Y ffordd mae wedi edrych ar ôl i hyn. Ie, dwi ddim yn hawdd rhywbeth. Os ti'n mynd lawr cynghrair i fynd ôl lan i chwarae yn uwch yng Cymru fel hyn. Ond ni siarad am Mark Williams, jyst i cynnal ar awyr, y ffaith bod e wedi mynd lawr gyngred. Wedi mwynhau hunan, fwy o amser gyda'r teulu ag ati, lle i'r drefeili, ond ymuno Caernarfon, a nawr mae'n rili mwynhau i Pêl-droed. Fwy o commitment, wrth gwrs, o rhan y trefeili ag ati, ond... Pan ti'n mynd yn hyn? Ie, wel, ti'n gwerthfawrogi lot o bethau mwy fynd yn hyn. Pan ti'n mynd yn hyn... Pan ydych chi'n edrych yn y fi, boys? Ar i'r ddau droi fel un dyn i edrych arno fi. Reflex reaction oedd hwnna, Nick, sori, mae'n drwg yn ni. Mae'n rhaid i newid rhai bydd am ti'n mynd yn hyn. Efyd, ti'n werthfawrogi, sgwnnwch chi'n llawer o flynyddoedd ar ôl yn y Pêl-droed yn y gêm, a os ti'n caru Pêl-droed, ti isio chwarae mor hir a fedrach ti, wrth gwrs. Wel, mae'r cavalry'n dod mlaen rwan. Noah Edwards yn gadael. Ac yn gadael hefyd mae Jordan Davies. Felly mae Daniel Roberts wedi dod mlaen, mae Aaron Williams yn dod mlaen. A mae Callum Morris yn mynd i adael y maes hefyd. Ie, job done. Yn yr own nesaf yn rwan, Cei Connah. Jordan Davies. Campus. Callum Morris cael gêm dda arall. Hei. Mae'n yn wych. Mae'n yn wych eto. Ac yn proffesiynol. Dyna dwi'n licio amdano nhw dyddi yma. Proffesiynol yn be maen nhw'n neud, a parch yn be maen nhw'n neud, ac yn hyderus yn ei dill i cynllun am y gêm, i tacteca'r system, y patrwm. Maen nhw'n hapus ar y cae. Dau chwaraewr ganol cae, Josh Williams ac Aaron Williams yn dod mlaen. Ac yr amddiffynwr, Daniel Roberts. Roberts oedd yr eilydd. Gic yn cael ei hildio. Ac ysau at y munudau ola cyn i chi'n gadael ni fan hyn, Sean. Mewn amodau anodd. Mae Cei Connah di dangos bod nhw'n di bach da yn erbyn tîm da. Ie, yn ollol. Mewn amodau... Wel, gweithio dwi wedi bod mewn gêm Pêl-droed yn rhan y gwynt. Felly mae rai camol y ddau dîm i fod yn dig am y safon o Pêl-droed, ond yn sicr Cei Connah o ran y patrymau mewn bod yn gweu yn ganol ca. Dych chi bron a teimlo bod nhw heiddi gol. Yna gam sefyll, y Llyman yn cael ei godi. Ia, ti'n stofyn am y Sean am tiw'r cyffredau am y gêm a bob dim. Yn rhai canmol o ddain chi, ffordd nad ych chi fynd trwy'r tywydd mae hyn o boes a dal i godi safon. Yr unig gêm sydd ddim wedi cael ei chwarae yn y rownd yma ydy'r Bari yn erbyn Bai Colwyn. Honna fod y Bai Colwyn heddiw oherwydd y glaw. Mae honna wedi cael ei gohirio a felly fydd honna'n cael ei chwarae ddydd Sadwrn nesa. A felly fydd na ddim gêm i Aberystwyth yn erbyn Bai Colwyn, sef y gêm oedd i fod yn uwch gyngor Cymru. Ac di Sadwrn nesa felly fydd y rownd yma ar ben, ond yr enwau'n dod allan o'r het ar gyfer yr 8 ola nos Iau.
Hughes yr eilydd. Ond mae Cei Connah a mae'r seintiau a mae'r bala yn dal yng Cwpan Cymru. Mae honna'n hongian. Phillips. Ac bo actod a'i wedi enwi o agos mor aml yn yr ail hanner ag agnathon ni'n y cyntaf. Mae'r rheolaeth Cei Connah wedi bod yn llwyr yn yr ail hanner yma. Hughes ni lledu allan. Oedd honna'n bêl dda. Ond allan â hi'n ddiniwed yn y diwedd. Dwi'n cael ar ddall mae 2 funud o amser ychwanegol. Ie, 2 sydd ar ddiwedd y gema. Phillips eto. Mae hwn wedi bod yn brawf da i'r Fflint ac os mae nhw yn teimlo, mae nhw'n mynd i deimlo bod yna debygolrwydd mawr a bydd nhw'n chwarae Cei Connah eto tymor nesaf. Ie, a gym fel yn tisio de, i fod yn gysadleol, i weld beth yw'r gwaniad, beth yw'r bylcha, sut fydda ni wella erbyn tymor nesaf. Da ni wedi rhoi digon o glod i Neil Gibson, ond i fod yn deg a Lee Fowler. 15 o chwaraewyr newydd yn dod mewn dan i ofal o, a mae o wedi newid arddull y tîm yma hefyd. Ydy Jake Phillips, ffaflu fewn, Wild yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Cic gornel. Ac mewn i'r funud ola o'r 2 funud ychwanegol. Y gêm. Cic gornel arall. Ac Lacey yn gwybod bod angen brysio os nhw am gael gol fach. A fydd Cei Connah yn awyddus iawn i sicrhau bod nhw'n cadw llechen lan. Oedd hwnna allan gan Nash. Josh Williams. A di Franklin ddim di stopio'r hedeg a cynnig i hun gydol y noson. Malcolm Allen. Ti di enwi fel yna dofod i tan yn y gêm, Nick, enwi mae o di heiddi. Mae di bod yn ganol bob dim da mae Cei Connah di wneud, a bod yn rhan o'n 2 o'r 3 gol hefyd. Campus gan efo, clefar, smart, gwybod yn union pa bryd i redag i fod isaf leodd bylcoedd gwagle ac yr amseriad na i dderbyn y bel, edrych dros i ysgwyd. Just yn ymwybodol o pob o'i gwmpas heddiw. Harry Franklin, da iawn. Ar ni dros y 2 funud o amser ychwanegol. Phillips. Mae Fflint i fod yn deg a nhw'n dal i geisio curo hwnna'n bêl dda. Yn cael ei ffenio allan. Oedd hi ar goryn Aaron Williams amser i gymryd hon dyfed. Mae Lacey yn sylweddoli bod yna fris, a mae Phillips yn mynd i mae fos yn cael ei chymryd i. A falle bod y glaw wedi cael atoriawr y dyfarnwr. A dyna hi, dybiau, digwyddiad ola. Noson anodd, ond noson lle mae Cei Connah wedi cael i buddigoliaeth. 2 gol i ddim, y gyntaf mynd fewn, oddi ar hwn i'w gol i hun, Anthony Stevens. Yna yr ail i Jack Kenny, neu'n sicr fo fydd yn ei hawlio hi, ac yna'r drydedd gan Cai Edwards i roi coron ar fuddigoliaeth. Buddigoliaeth weddol rwydd, buddigoliaeth o chwarae'n dda, ond Fflint, sawl agwedd i fod yn falch hefyd. Y Fflint dim, Cei Connah 2. Nick a Malcolm, diolch yn fawr iawn. Dyna ni. Mi oedd na gêm, mi oedd na fuddigoliaeth. Nid yw'r tîm cartre, y tîm sy'n chwarae yma, tîm cartre swyddogol oedd Fflint fel o'n i'n gweud, ond Cei Connah yn teimlo'n gartrefol. Maen nhw drwodd i rownd yr 8 ola. Cyn enillwyr y cwpan, Fflint, ennill y cwpan hefyd. Blynyddoedd maith yn ôl. Ond dyma pwy sydd yn yr 8 ola. Hyd yn hynny, gêm wedi cael ei goherio bai Colwyn ar Bari, wrth gwrs, fydden nhw'n chwarae wythnos nesa. Ond cwpl o enwau diddorol drwodd o'r cyngreiriau i sefyd, Llansawel yno, bwcle yno, mynydd y Fflint o'r drydedd hain yn rownd yr 8 ola. Ar un y clybiau o uwch Gyngrair Cymru, JD. Beth am mynd i glywed gan y rheolwr buddigol, gŵr sydd wedi ennill y cwpan yma hefyd, gyda prestatyn. Dewch i ni glywed gan Neil Gibson, mae fe gyda Sioned.
Neil, Malcolm Allen described that as a totally professional performance by Connah's Cey in that game. You must be a very happy manager. Yeah, no, look, I think it was always a potential banana skin. That's probably why the cameras were here, Fflint against Connah's Cey. Lots of people from both sides, have been, in both changing rooms. So Fflint, I thought, were really good. They worked really hard. They caused us a couple of problems at different points, but I thought we were in complete control of the game for the majority of it. But in the Cup, you're always aware that one moment can change the game. So when the third goal went in, we felt more comfortable. I have to say, of course, very challenging conditions, but fair play, both teams worked really hard to play some good football out there. Yeah, absolutely. I think it was obviously a certain leveller at times because the conditions meant that you couldn't move the ball in the manner that you'd like to, but both teams tried to play some good football. I've watched Fflint. I think they'll be, obviously I've still got a bit of an affinity for it being an old club of mine. I hope they go on and get promoted now this season, and I hope we go on and go further in this cup competition and hopefully continue this form into the league. Yeah, in terms of the league, you're 4 points behind TNS. You're through to the last eight of the Welsh Cup. There's a lot to look forward to next year, isn't there? Yeah, absolutely. I think that, we've set certain targets for ourselves. I think we're playing in a different brand of football this season, which I think is clear for everybody to see. I think the lads are enjoying playing in this way, and as long as the results keep coming, we'll continue to do that. And you only win games of football when you're enjoying it as well. You mentioned that your players are certainly enjoying this new style. How much does that mean to you as a manager when they're playing out there with a smile on their faces? Oh, absolutely. Look, it was difficult to try and change the brand of play because Connah's Cey have been very successful over a number of years playing a certain way. We feel that this way suits our group better. And when you see the things you work on the training ground so hard to improve come out in matches, it's really rewarding, and all credit goes to the players and the staff. You've touched on setting targets, Neil. How close do you think you can get to TNS in the league? Well, look, lots of people have tried it at different points. I think at the moment, currently, unfortunately, they're kind of in a league of their own. They can just go through the gears whenever they want to. We've just got to try and keep winning as many games as football as possible and see where that takes us. Neil, appreciate time. Thank you. Diolch. Thanks very much, as always. Thank you. So, ar y diddorol, gan Neil Gibson yn fyna, mae'r faner yn dal i chwythu. Mae wedi tywelu. Mae'r glaw wedi clirio. Newn ni gymryd hynny, Sean. Syni bod y dal yna. Ydy, fi'n gwybod. Diddorol gan Neil Gibson fyna. Maen nhw'n cael tymor da ar hyn o bryd. Cytuno da sylwadau bod y seintiau newydd mewn cyngrair ar ben ei hunain ar hyn o bryd? Wel, i ryw raddau, oherwydd y garfan sydd gyda nhw. Dyn ni'n gyd yn gwybod bod nhw'n broffesiynol, a mae hwnna'n eisiau gymaint o wahaniaeth. A falle, pen oedd Cei Connah yn broffesiynol dan Andy Morrison, oedd hwnna yn ffactor. Felly, mae yn anodd iawn cystadlu yn erbyn y seintiau newydd gyda y gyd o ffactorau hynny. Mae'r gwahaniaeth yn y fersiwn yma o Cei Connah Mark 2, falle. Mae'n ddiddorol gweld sut mae wedi newid y tîm, sut maen nhw'n datblygu ar hyn o bryd. Bydd yw'r fersiwn bresennol o Cei Connah. Wel, mae'n gweithio ar y foment, yn yw e. Dwi hefyd meddwl falle oherwydd bod nhw'n chwarae yn y Fflint, a mae'n edrych yn debyg fod nhw'n chwarae fynd am yr hir dymor. Oedd y ca rhai weithiau ddim yn gret yn Cei Connah, felly... Byddwch chi'n gallu chwarae'r hen steil fan hyn ar y cae yma? Wel, cwestiwn da, fi'n siŵr bod Andy Morrison yn gallu, ond... Y ffaith bod nhw'n chwarae ar ga plastig, mae popeth yr un peth, felly maen nhw'n gallu gweithio ar patrymau, a maen nhw'n gwybod bod y tywydd dyn ni wedi cael ddim yn mynd i fod yn ffactor. Andy Morrison yn mwynhau'r gwynt yma, fi'n credu. Ni wedi taflu popeth atyn nhw. Ni wedi clywed gan un rheolwr dewch, ni glywed gan rheolwr y Fflint nesaf, Lee Fowler. Lee, commiserations on the loss. What's the overall emotion and how do you assess your team's performance tonight? I thought it was a game of two halves, I think. I'm disappointed we lost the game, of course we are, but the manner in we lost, I thought we matched them, especially first half. I thought we were the best team. To go a goal behind at half-time, especially the way the goal went in as well. I think it was an own goal from Steve, but the cross to come in and not being on our front foot. But at times, there was not much difference between the two teams in the first half. Second half, I don't think they stuck to the game plan as much, and I think Disney got on the ball in the shape in midfield, they started finding the spaces that we tried to control in the first half. And then they've scored the third goal. So, yeah, disappointed we've lost, but I was really proud of the performance, especially against the teams who are flying high in the league above. Yeah, you definitely caused them problems at times, but that
the second goal felt like the sucker punch, and it was quite hard for you guys to react after that. Yeah, of course. I think, when you have a game plan to the players and it hasn't come off in their mind, as soon as the second goal went, you could see a few of them a little bit deflated, and then that sort of 5 to 10 yard run, which they were doing in the first half. I think as soon as that second goal was in there, it was like they're playing on their back foot, and you can hear me shouting on the sidelines, saying front foot. But listen, they've given me everything, as they always will do. We won't come up against a team like that in our league, and if we play like that in the team in our league, we'll cause a lot of teams problems. I know you won't want to make excuses, but I have to ask about the conditions, really challenging conditions. Do you think that had an effect at all? No, I thought both teams tried to get a ball down and play football, so it has been windy. That's no excuse at all. The goals have gone in and we've lost 3-0, and something that we conceded for against Llandudnoes as well, so I want to sort of get rid of that habit, really, especially in our league. But I thought the weather was okay, just a bit cold, a bit windy. I think you're the only person that thought the weather was okay. You've mentioned the league, that you won't come across a team like this in the league. There's a lot to look forward to, isn't there? And you'll certainly be looking to finish 2023 as strongly as you can. 100%. As I said, last season's mentality was quite different because we were up against it from day one. This season is a completely different mentality from ourselves and the football club. We want to be successful. We changed the style of play, which I think is evident to see from last season. The average height of our team is shot down from 6'10" down to 5'8". So yes, and we're just improving and keep going. And then obviously the important thing is now we can focus back on the league now and go and win as many games as we possibly can. Lee, appreciate your time. Diolch. Thank you. Thanks, Dim un yn bod ar 5'8", gyda llaw. Lee Fowler. Oedd e'n hapus o'r tywydd, Sean? Oedd e'n y dygawd ddim lan yn y gantri gyda Malcolm Al, Nick Parry. Mae goeden nadolig yn y clwb fan hyn. Nid angel, na seren, sy'n ar top y goeden, ond gwyneb Lee Fowler. Dwi ddim yn angel, falle fod yn seren fan hyn yn y Fflint. O ran yr ail hanner, wedyn ni gawn ni weld y digwyddiadau, y goliau sydd wedi sicrhau lle Cei Connah yn rownd yr wyth ola, a nawr bydden nhw'n dechrau llygadu y rownd derfynol na. Beth am yr ail hanner na? Oedd e'n teimlo'n fel anorfod bod y gol yn dod? Wel, fel o'n i gweud, y patrymau yn cael y chwarae, yn wedi gyda Franklin, yn ffindo'r gwagle a ffindo'r basbol. Mae hwnna'n gol dda. Ni'n dal ddim yn siŵr os oedd hi'n gol ei rwyd ei hunan, ond cymeryd dim byd i ffwrdd o'r symudiad gan Cei Connah. Oedd hi'n gol o safon. Mae Jack Kenny, mae fe'n lond llaw. Dim yn stopio fe. Un arall o'r cyn-chreuwyr gyda Fflint hefyd. Mae'n edrych bod yn mwynhau i Pêl-droed. Dim just nawr, ond yn gyson, mae fe'n wrth i fod ar y cae fe. Mae'n eisiau gyfnewaniaeth hefyd, pan dati rheolwr sydd yn credu yn ti, fel cyn-chreuwyr, ti'n edrych nôl, ti'n edrych ar rheolwyr oedd yn credu yn ti, a rhoi'r hyder i ti fynd allan o chwarae. A dyna'n union beth sy'n chwarae Jack Kenny ar hyn o bryd. Dyna ni'n cael digon o ymateb ar ôl y gêm yma, a fuddugoliaeth i Cei Connah nôl â ni at Sioned. Problemau fan yna, o'n i'n disgwyl rhyw problemau gyda'r gyntaf glaw yma, na dda fe, o'n i'n driol datrys hynny, o'n i'n ôl at Sioned nawr, ond just gwydd newidiad o ran y garfan, mwy o fois ifanc, mwy o fois cyffroes, mae'n ddiddorol. Y Cwpan Cymru, enghraifft, os yw yn ystyried, Neil Gibson, bod y gyngrair yn rhy bell, bydd y Cwpan yn dipyn opsiwn o ran Cei Connah. Sial, chwarae mewn ffeinal ag ati, mae fe'n rhywbeth ti'n edrych nôl a ti'n meddwl, waw, fi wedi tico hwnna bant. Mae'r Cwpan unan o hanes, felly mi fydd yn edrych i rhoi rhediad go dda yn y Cwpan. A wedyn gobeithio herio y seintiau newydd teg at ffrig y tabl. Ni wedi gweld yr ail gol. Dewch i ni weld y gol ola fan hyn. O ran Cei Connah. Ac unwaith eto, pa mor anodd yw i? Fel chwaraewyr y Fflint allan yna. Chi'n gwybod bod y gêm ar ben? Wel, ti'n bod, y trydiad gol honna oedd y nail in the coffin yn bytai. Gae Edwards yn arbennig o dda, achos oedd fe lot o amser ar rhai o weithiau fel chwaraewr. Os ti'n cael gormod i amser i feddwl amdani, wel, dyna lle mae pethau mynd yn anghywir, ond y flic gyda Wild a wedyn gael ei bennu drosi, gwybod yn union lle oedd eisiau rhoi, a dyna byn athau. Tipyn argyd gan Gae Edwards fyna, ni'n clywed chi'n sylwebu hefyd. Mae'n un arall yn edrych bod yn mwynhau i Pêl-droed ar hyn o bryd. Cae fe ath e lawr i gyngrair y gogledd. A rhyw weithiau mae'n anodd os ti'n mynd lawr gyngrair i ddod nôl a chwarae ar y lefel hyn, ond yn sicr, o'n i siarad am Mark Williams ar ddechrau'r rhaglen, mae fe wedi gwneud yr un peth, mynd lawr lefel a wedyn mynd nôl i Gaernarfon a wir mwynhau i Pêl-droed. Cyn i ni ffwrolio chi, nhw'n i drial tod yr cyfaliad na, efe nôl â ni at Sioned.
O'n i dal yn cael problemau, ti'n credu. Dyna ni, noson fel la oedd hi, nag yma. Cyfnod Nadolig sy'n agosau nawr, ti wedi bod yna fel chwaraewr yn y gyngrair yma. Mae'n brysur, yw hi'n gyfnod heriol i'r clybiau hefyd? Ie, mae rhaid i gofio, heblaw am y seintiau newydd, mae pawb arall yn rhan amser, y balancing act o teulu, a plant ag ati, felly, a wedyn y rhediad o gemynd o lan, felly mae yn anodd fel chwaraewr rhan amser. Ie, a ni'n disgwyl gem y darbu'n dod hefyd, mae hwnna wastad yn help yn y cyfnod yna, cael y torfeidd allan. Mae'n anodd heno, ond dal chi'n cael tipyn o dorf yn dod fan hyn. Rhaid nhw'n cuddio yn y clwb, chwarae teg. Mae'n gyfnod diddorol ran awyrgylch a chlysur hefyd. Ie, ti wastad yn gobeithio am torf da ar wyl yn Nadolig. O'n i'n cofio wari gyfyrddin, o'n i'n cael Aberystwyth am reswm, fi credu, achos mae Tommy Morgan yn y rheolwr ar y pryd, ond o'n i wastad yn cael torf da lawr yn gyfyrddin. A mae'n eisiau gymaint o gwahaniaeth fel chwaraewr chwarae o flaen torf dechrau. Yna handi, syniad da gan Tommy. Sio, diolch y galon am y cwmni. Ceri Gynhesu. Diolch. Na'r unig beth allai i weid. Ware teg. Diolch fawr iawn am eich cwmni. Chi heno newyddion a chwaraeon sy'n dilyn fan hyn ar S4C yn newyddion. O fan hyn, Cei Connah. Yn omaniad, drwodd i rownd yr wyth ola. Wel, ni chi yn fwy hir. Ta-ra.
Ti'n barod? Mae'n Nadolig. Mae'n Nadolig! Mae mor braf pa bod yma. Oes eich swylltir. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr. Rilian, beth? Ydych chi'n offi jumper? Oce. Ni wedi dangos bod golau i gael ar diwedd y dydd. Fan hyn dechreuodd popeth i fi, pan o'n i'n ifanc iawn. Fi'n gariad. Mince Pace! Mince Pace! Hwre! Pwy sydd ddim yn hoffi Nadolig? Fi ddim wedi gweld unrhyw beth fel o'n mynd bywyd fi. Nadolig llawen i chi gyd. Nadolig llawen! Dan teithion y Nadolig ar S4C.